aso ma le parwhianga iai o loutou pa ia ma loutou mamalu ma tiu te whai e pe o na whaatūlanga i fo i fuafuanga le tangata na mai e le nei aso. E ana manatu o lo o lau lunga pe i o tō Finagalo ma wha moe moe. I le lofa o le atua na te whaatonu folau ina ai mea umalama tātou te whaatinoina. E ui lau fo i so tātou i loa o ti ute tātou te māsani ai. E pita i ane ave lama o tātou manatu i le atua. Ina ia whaatonu folau, ina ia teita ia i le file mū. Ia male manatu lau alunga lava. Ina ia uma le nei aso o tū maupea mea uma i le lau le lei ma le Manuia. E whesoa soani mai ai lo tātou atua i mea uma tātou te ole atuai. O tūlanga fo ia o lo tātou atinu. Ina ua suluia o tātou lau whanua ma ua whaatala le ina o tātou tangata. Wa o oina ia fionga pa ia le tua. Ia ona mafuli lole o Finagalo o tautua mani o mātou mātua. E wha mua lama le atua i mea uma tātou te whai. Ia le mwhai ala o na alo ese ai i tātou o Samoa i lea o onga tāua na whaafai le ina i tātou a o tātou iti. Se i ho o mai lava ina abea i tātou matangata mātutua. Ia, o le au nanga la le siufonga o le tae fau. O le ala fua fo i lea o lo o tāpasa ina ai ana fo launga e ala i ana porkalame i aso taitasi. O le tātou whelo inga la e le nei aso. Ia le manatu e te tau wao na o tātou manatua pea le lofa o le atua i lo tātou wola i le nei aso. Tau lao na o tātou vivi i a te ia. Ia, alo maia. Tātou mafuta atu i le tua. I sa tātou tāpua inga pupu. Ia ono tātou Talanoa ai lea i winga masani. O la tātou whelo inga i lunga o le porkalame o le nei aso. Ia usi maia le whaafonga. Tatala mai lo Finagalo. Tātou atu whaatasi ilu mo le tua. Tātou tāpua i atu i a te ia. Up.
Pai se tātou tatalo, tātou wifo ma tatalo I le tua. Nali ie lo mātou tamā o I le langi. Mātou whanene ina lava le paia ma le mamalu sili ese o lau fio I le neivaenga o le aso. Wa a manatu le li ie lo mātou o la mai lava I le tai au ina ua ala mai I mātou. Awa o le pule alofa lea lau fio ma lau lava Finagalo. Ua whatu mauina ai le soifua ma lo mātou ola. Na o mātou manatu le li ie I lo le tuula fo ino I mātou. I lo le tau mamao ma I mātou. Awa o mea umalava na o mātou whengaio iai. Mea umalava na o mātou whaia. Tiute ma whaiva e masani ai le tangata lava ia. E nei lava ua o mātou o mai le nei vaenga o le aso. O tū maupea lo mātou ola. A o mātou fesili ane la pe ua mafua I se a. E lei lava se tasi vaenga o le soifuanga nei e taulai iai o mātou manatu. A wā ua nā o lau o fio lava e te mawhaia ia mea uma. O la mātou anga I se sae ma se sifo po ngā whea lava. E lei lava se malosi ia mātou te bao I ai. Ma tāo fiofia ni pōpōngā ma ni whaalabe o tutupu whaafuse I mai. E pita iane wa awa manu mea umasa o mātou whaia. Ona ele I tau mamao la o fio mo lo mātou ola. E mātou te whaafetai ai oe lo mātou tamā. Awa ua foi a inga nisi sa usuai ngā luenga e pe ona masani ai mai le tai au. Ta pena foi nisi e amataina ngā luenga I se taimi o le nei aso a ngā I le paungi sa ma le pauli ule le po ana nei. Ua la fai mai foi nisi tūlangi o lo iai lau whanau e ui na ese o mātou taimi maso. A pita iane o lo o ali mai ai lava ma manino ato toai. Le alofa o lau fio e tutusa I pea I mātou o lo tau whai Manuia I le ola ma le soifua maua. Whaftai lo mātou tamai. A wae ui ai na anga pio ma anga māse sei I mātou o tangata. E le sui lama lo alofa. Lo alofa lava lea mai le taimi whato a mana waina ai I mātou le e fau ina ua o mātou whananau mai. Le lava e whaau au pea le anga le lei ma le lofa lea o lau fio I o mātou ola. Mātou te sole muri solo. Ai mise o aso fai so o le li e le whea ngai o mātou tū ma mātou wanga ma lo Finagalo. A wae wha mua I mātou atua ese. E ia tua e mātou te lolo iai ma muli ai. O atua ta tasi lava ia le tangata ia. E ono tau mi ai o na langona ma manatu. Mātou te le mwhai ai o na whaatino lo Finagalo I le tele o Taimi ona o atua vale ia. E pita iane, a o mātou manino lava le ali I le atua o atua. O le atua na whaia le langi ma le langi whaatasi e mai mātou. Ona o mātou fia le ma oli. Ai maua fo o mātou manatu malangona pe a manino a toa le mātou sa ili. Tau ona o mātou masiasi ai. A wae ui ai na o mātou anga māse sei luma o lau sile whangapa ia. Ai le mawhai ei lava ona so loia e sea lo anga le leima lo lafa. A wae a toa lo wha maoni. O lau ono sai ma lo wha pale. E te wha angalongaloina ai o mātou le anga whaftai. Mātou whaftai ono ke riso Jesu lo mātou le I ma le wha aola. O le nā la fuaina ai lo mātou ola whaatutua e ala ia nā oa onga. E wilawa fo ina whainga taon manino ma mala malama ia I mātou. E tau teva lava la mātou sa ili. Ma o mātou whaapeane I o mātou loto. E te tau lava ona o mātou au ngā mō la o fio.
ai mise o le whaaolotanga na tapena Iesu Keriso. Lea wa ato toa ai o na mangalo I mātou I lumo o lau fio whaafutai. Ia mafuta mai ala wa fio I Taimi o le nei aso o lo tutoi e mātou wheau mga luenga. Mātou tu ina atu fo I la mātou tatalo le li ia lo mātou atunu o Samoa. To atu ngā o lo whetau whawa I ai le lei ma le lei. Le li ia wha mole mole. O la mātou au ngani ala I la mātou tatalo. Awani tō whatu I moana ina o mātou tofi na e fua I fua na mai. Le pule ma le sauwao I lātou o lo tau mawhaia e pule wha marosia I la lātou lava pule taito tasi o mātou tofi. Wha mole mole le li ia. Se ia e ao au ina o lātou loto. Ina ia manatua la o fio mamata tau moni ia te oe. Ia ma ia e alofangia I lātou ina ia toi wha tutu ina mai le anga sala o lātou whai. O le fia pule pule tutu I mea o mātou tofi na e tu ina mo I mātou. Me se le li ia o wha noa noa I le ne yaso. Ia, wha mawhanawhana ina e le mana o lau fio. Ma ia o mātou tau whai maua uma le fia le li ia. Awa o mea uma ua e tapena. Mō so mātou le lei. Ia le li ia talia mai la mātou tatalu. Fisosoani mai lo mātou vai. Ma ia lo file mū le li ia. Ia wha file mū ina ai o mātou la ngona ma manatu. A o lo mātou wale lea le li ia. Mi se lava I la mātou porkalame o lo whaia nei. Ia ai oi ma le loto wha maulalo. Ma ia o mea whai ngā luenga le li ia. Wha au penga ina ai mātou a mātou tautua ina lau fio mautanga taile nei aso. Salam me wa le wai le tātou mawhitanga le atua. Alofa ma ia e wha mangare mai. Tālo lea e ala ia Iesu Keriso le li mat whaola. Ia vi ia I pēr lau fio le tamai. Ne ia o le wha mangare. Amen. Yesu e o saunei o le mawhai ona o whangalo ina loa lofa e sili e se Taimi o te whangalo ina Manuia wa e saunia Feva'ilia'i I loa lofa e ui ina whainga tā Ua o I loa nei Ua nao o e Yesu O te sai Ua o sa nei Whakamaua lalo Si o lima I a te oi Yesu e whawhatai I loa lofa I lea uma e whaia Ngā o oi lofa moi moi Yesu e whawhatai O lea lofa ua e whalia I lua o le sātau ina ia whamangalo ina O au anga sala
sau nei fa amau lalo si o lima ia te oi Yesu e fa fetai Le ua mai al tatu tapu tatu te ia i lu tatu awa o ia la nei lava se tasi na mafuai le manuia o lo ia te oi mafuai o na ola pea o na o le tula ia tauia ina ia longo maadia lana whaafonga anga ia la tatu whainga taulanga pupu ia ma ia mauai so tatu anga tonu ia i lana sila whanga mamana ia o whianga ia i tatu ma tu te whai o le ne ia so a o le anganga whaaloalo ma tu te whaafeilua ia tua i le hava tele ma le mi ngao e lo tatu o tunu i vaenga ese o le nei lalo langi o lo o tau a fio ma papa awai i lau tau sa idinga malo a wā se manuia o mea fōa i fua mai e le atua e wia ina ua o tatu ngā lue ina i lo tatu malosi ma lo tatu i loa ia a ia ao na o tatu malamalama i vaenga ia o le ofo ina atu o lo tau soifua ma so mātou ola o la tātou whainga taulanga le nā ia ina ia tō mai manuia o le tua e tau si ai tātou ma o tātou au ainga ia o le tūlanga le nā e te tau ai au na o tātou pivi ia i le tua e pe fo ona ua mai anei la tātou whainga lotu le nei taimi ia a o anga fo ina o lo tātou atunu Maise o tātou o whakerisiano ina ma o tātou malamalama i le alofa o lo tātou atua. O le alava sina pānga noa lava tātou te maua. Pē te i totonu o le pasi po o le lauta vale. Ia, e ofo ina atualu loto e te Talanoa i le atua. Ia ma e whawhetai pēa ia te ia e le au noa. O vaenga na ua awa uina mai ai tātou. Ia mai ia whatupuina pe o tātou langona, lo tātou fifia, tātou te vivi, lo tātou atua. A o le whatalofa lai lo tū pa ia ma lo tū mamalu. Ia, o sā ma whainga tā o lo tātou atunu. E le manatu, ia whaingo fia ia. Le angai, e le ma whai lava o na ave sea i se tala le siufofonga o le tai au fau, sā ma whainga tā ia. Ai nā o le nei lava, tā alofa. Tā alofa lava i loutou pa ia ma loutou mamalu. O vaenga uma e pe o na alofangia i le atua, i alo tātua tunu i tū maanga e mamalu ai. O le nā lava i nā, e le ave seina. E le mawhai fo e se upo so e foina ma le se ufonga le tai au fau na wha popo pe ave ese. Ai ta oto atuia i nā o le whatu a inga tausi lea tūla toa ma tūla whale tausia lo tū pa ia ma lo tū malu sā ma whainga tā. Ia o la lātou ngā ruenga whai lea. A o le whawheiloa ia le nei au unanga ia ma lo le pale. So i fua manuia te nane fo o lau tō whita ai tunga ia a wāwhaiva o le nei aso. O lea ua te ale ono i lo mātou i tūlangi nei, e le manatu ia ua ala whai mai fo i whanunga mātanga o fie, nisi o atunu o lo tala autowa iai o tātou tangata ma avea ma o lātou no whanga i le nei vai tau, ia lo na winga, ia e fau a le nei aso lua mo utou, le asonga fua lea i le mātou wholaunga, le ua mātou iai, ia o le aso lua lea i lo tātua tunu i Samoa, ia o au se talia e te nane foi o New Zealand. Ia malo lava a le tau a tai foi fufuanga o le ni aso. A o le whawheiloa, i ma le whatalofa, ia e whatalofa atua i le sunga ia Peter Star o zolo o mafuta mai, ia e whape foi o na whaaftai atu i le whawheiloa i mai, whaaftai a Peter, malo so i fua manuia i le nganta i leo, le tamai ta ia lau mata, a se ala, ia, ma lor so i fua manuia,
talo falama la fua malo fa afte tele lava I le fa tasimai fa pe fo en fa fe lo ia tu ya o hana lava mata utia ia malo so fua lo le fenga I fo I matiu te o lo fenga iai pa lake mai ama malo so fua manuia fa aftai le ma afta mai fo il tatou Finagalo ia fa aftai fa fonga ma le fa tasimai so anti leo sala fa tasimai sini Australia ma lo lava so fua manuia anti ia le fo ilawa ia Moni lava masalo o mai ase malu le taiau I lutou I tulangi ia malo fa after tele lava e fa pe foi ona fa talo fa tu ia 10 fua malo so fua manuia 10 ia fa after il fa felo I mai fa pe foi ona fa talo fa tu lenga fa lalo ia Mariana Masina malo so fua manuia Mariana fa felo I foi il fa tsmai o le tamai ta ia ana kose malo so fua manuia ana ia malo foi le tawata I foi fuanga o le tai au sengi lo tuitulangi ia I le nei solua I lo to tunu ia o mafuta mai foi se uso champagne sungelia fata to malo so fo mnia para ia fa ftai o le nai o a mal tonga kapise tau ia malo nga lui fa ftai foi il fat mai e fa pe foi fa felo ia tu ia fai upu o lo mafta mai le ngata lea o New Sulu talo falama ia le la umata watu le fa alinga sunga ya 10 ia ua uma fo I vai tau maftanga o le uli o le o te ale lua I lo tatou tunu I Samoa ia ia o le ai mafuta mai New Sulu A Le Fai'oa ia I le aio San Antonio, Texas ia o a mai le tau lo tuitulangi New Sulu ia fisi me vela foi o matou le nei aso e malua o le savili ai fa afte tele amo le Fai'oa mai mau tuli ma le fasi talo falama malo so fo manuia ia fa pe fo ona fa talo fa tulanga fa lolo ya Frederick Tatala talo falama ronda to ali tui malo so fo manuia ia fa pe fo ona fa talo fa Fai'oa ya tu astu JR Malay talo falama ia we ele manatu wa malulu ia Christchurch o lo utou a fio ai astu e fa afte tele la mai lo utou pa ia e pe ona o fa mlawina tu suafa I lo utou fa Fai'oa mai ia o le ngang fa alo e toi fa talo fa tu talo fa lapa ele ngang tala ia I la tou I lungo Facebook ia mai la tou o lo fa nga ina apps o lo mawai le nei fa sala launga ma le nei o unanga e tenane fo o lungo o le YouTube ia o le ua tula mai le taimi valu minute te ai nele tula e ono ia ua ma ai fo iu a mata fo iu na tau ngai mai le pong sa ma le pou liuli ia fo i atu le la I lau fanua ia ma atang ia mai ai vaenga o le po I le nei tulangi o le pese o le atai natu ia fa Fai'oa ia tu ai lo to pa ia Samoa o fa tasmai smel fa fa Aole anga kongo le kako kai au pasisi le fai le leu pa vau nga mako suia I mai a pa vai le lupe ma le upema o le a faso so wa usi la ua le faso so tulai se Samoa e la ua la ngā upu e mamai le taba e ona fulu e avantu ai se pautuanga tau fi maulau Aganuu a tau nuu ni malo le au manga wa tau faimio ali itai a ole nuu e tapu le matai ma le aba e sanga ia
Ia, o tūna maanga o lo tātua tunu. Pe iau nau tau whaafonga mai le pese lea na taina atu. Ia nai tamai taina o le Pacific Soul. Ia o vaenga na o atatu manatu le aba. I le tala na afua mai ai le aba. Ua tau a le momo o le o siali i le na o le tama o le whare vai maunga. E moni ana e se atunu una maliu ai. Ia pitai o na mawaenga na tu ungutu ane i nisiona ainga. E mise na ion tua whawhine. O le la au e tupu ane i ona lunga. Ia. A toe fau taliu e foi i Samoa. O maabe. O lona sua e au ngā e tau mawha e Feva'ilia'i ai malo. Le ana o tau whaafonga mai. Ia. E pe ona mai upo le pese. Le whatinonga le na. Oli loa se avausu. Ia Feva'ilia'i ai ni malo o to ai tau nuu i le fioanga po se ainga. Ia. O le ngā solonga na matai. Tofua ma le avai u. Ele aveifoa i ale le tāua o le foi tū ma le anga le Aganuu. A le Tatou tunu. Ioe. Ia e ui aina tau le Manino le mai le wha Samoa nai tamai tai. A le nganga whaafitai. O lantou loto i ua tātou wa ai tino ai le winga o le nei pese. Lo lantou manatu i tū maanga ia. Le anga e le i titi ale tāua ma le Moni. A mawhau i la i le tū ma le anga lo tātou tunu o Samoa. O inae e tātou te amaia i le o ngā tonu o le nā tū ma le nā anga. Le alofa e pe o na Finagalo i ai lo tātou tua. Ina i o tātou alo lo fatu. A wā o le tū wha alo le nā. E i loa mai ai e o. Po le malanga fo ua tō ai tonu. Lei o laia mana ia i lātou. O laia lo fangia i lātou. A wā ana le wha pe nāo na whai. Ia na whapiso le alo ia kākou e le nguuari. Nio e. O le tū tā ua le nāo le tū ma le hanga alo tātou. Se le mātangofi. Le tū lai mai le Taimi sifuru ma le 5 minute. Te ai nei le tū lai ono. Livingstone e tau wāo tālo whalava mā rol soifua Manuia. O lo whapea mai le manatu se usolo 10. E pe o leu te mātau i nā tūle sia na comments le whaaftai ai ti o le ua. E whapea mai ua. O mātongo fie le whatinoina o le tū maleanga wha Samoa i lo lātou i tū malo sa lenga mua. A waile i mau atu na iaso lena Manino ai i tala ave mai lo tātou tunu. E lua se furu ma le balu le leikeise zolo o tapena i ai mōre whaamsinonga. E na ua mai ai le palota. Ia. E la bea umai tu o pāti e tōru. O na mawaile o le au whainga i lua se furu ma le balu. O le isi la lea keisu le pe o na Talanoa mai eia al sunga ia 10 fua. O le keisu o lantu i tu malo i sa lenga mua. Ia, o le la na tangi. Ia, o le tai o le isi pāti wha upwhai. Vaenga wha upwhai le tātou tunu. Pe ia o na sila fia. Ia, le sunga le li i fo mai. Fionga ia afualo. Ia le la ua Manino. Ia Moni alam wha Manua. O le ua wha matala mai ele tangata o le tūmalo. O mea Moni ai. O le ua teu a la mea. Ia le loto i whale o le tūmalo. Ia maua tapena fo i tū wha tamali i maanga wha alualo o le tātua tunu. Ia la ua tafa le Finagalo o le fionga fo i a fualo. Ia ele le iale
toi whaapawhala I tua o lana mata upu. Umana teu le vāo le tu malo, ia ali I fo I sa tau vā I le whainga pālota. Ia ma o le ala o le mwhai e ona whaatonu ina se whaamasinonga. Na fua e taunu. A o le ala ua fofoa ala mea, ia ma ua la lafo fo I ai ti o le tau ti anga whaatamali. Ia ma ua solo I ai lea langona sa I le tau whaafo I le fionga I le li fo mai. Ia a le ua tawhana no Finagalo. Ia ua toi teu le matau. Ia o lona wingala. Le ala e manino mai. Ia ua wha maunia le tūlanga. Toi luas furu ma le fitu la wha masinonga ia. E loma nei. Ia o na manino mai ia lea o se whainga malo tū mau. O le ata ita ia lo tātou tunu. Le sunga ia kaleopa I whaatalofa atuai o loo whaatasimai. What is the ladies update, brother Sufuina? O loo whaatalia le tātou malo e Talanoa ina I le nia fiafi kaleopa. Ia o fesili la na o le a fesili ai. Ia po ani si vaenga o. Ai pe ia o le si vaenga le o le update le na toi Moni mawina mai ai. O mea o loo tutupu le tātou tunu. A loo tu mau pea asonga fua na nafi le Samoa. Ia na tu ina aloa ia tuai submissions a lo ia o I tu e lua. I le official whaamsinonga e ilo ina ai ia tā penanga fo ia lo ia I tu e lua. I le mbā lea o le vaenga whai al whatutua le tu sa mo utasi. Ia whatasi e ma tā penanga fo ia lo ia sili o le tātua tunu. Ia ma le komisina o le official whainga pālota. Ia ona malauina lo leo le whaamsinonga o le a whataunuina lava o na tango fia e ali whaamsino ma le tamaitai whaamsino I le aso lulu anga fone o talana mai lewa I aso o lo tālia la le tātou malo I le neia fiafi ia se o tātou fesili ia le fesili lea a li kāleopa ia on manino fo I lea po lea se update mai lo tātou tunu whaaftai New Sulu a le fruen o le whaapea mai it's 8 p.m. our time. As we speak, there's thunders like a week of your life. O fela lea. Mawalunga lama le whatutua calm weather very soon. Mātango fia musical proclame tamali. Ia. Masalo, are you here in the United States? Maybe somewhere in the East Coast, ngai ke ia New Sulu. Po New Sulu foi le San Antonio. Ia okay. Ia le Manino atu. Ai whaftai. Ia e Moni ai atonua e le ia se timu e whaavavau pea. Ai a papa la fai tili fai mai le taua to ina o lo tātou tunu. Ua vave foi launga umaku le ia kimu. O le fai tau le nā saintisi Samoa I ona pō mawai. Ai Moni le lei. Po le alawa le matangi, ma timunga, lo loto, ma losi, e pā lo fai titili. E le umia pe a ma se a fai tūla o e whaatalitali ai. I ona toa maali e fo lea. Ia ai whaaftai tele a mo le whaalinga New Sulu. E whawhiloa ia tūlengang whaalalo I se utua Fino Helen, mafuta mai I Tacoma, Washington. Talo whalawa dia mālo so I fua. Ia, ia ana mana tōlo o Manuia o lua ma stoi ina I le nai tūlangi. Alo whatele atu. O le whapea mai o hana New Sulu, o a Kaleopa. The latest whai maistui I kalafou a le Radio Samoa e manu malo la tau I le nanu moana. Ua uma pasene a o lea ua whai I lunga, whai I lanu. Ia, o lanu fo ia, na toe solia ia estui le lako tūlafono. Tūlafono voi nale le taimi o le whainga pālota. E whaasaina ai na toe tau ni penas, pe piinga ni boards in tawhaala, o ni tōninga e whai.
ia e akako va ai aku lai le aka lele ku fakupe ai la ia ko inganga ia e tatou te manino o le lanu moana o le toninga le nā la tu sa fai fatu tu la fono toi ta lepe tu la fono ia e fa msino au tau io e sa o le leia ana o le nā ua toi e fa au i tua le tangi le nā afualo ia fa aftai pira i le fa talofa mai ia le la ua a mai le langona o hana niusulu e pe ia ona maua mai o hana ia lauli poti mai lo toi tūlangi o loo te tele te munga pa pawhei te tili e mole wila ia o lea la ua mori mana o mai le peselea ia e wha mawhanawhana atu ai ia i le loloto fo i o te munga ma whai te tili o lo toi tūlangi storm never last cover pinati ia o kam Samoa la le le usua le peselea ia tonu ai o ta pena la ite ia usi mai lan whafonga o hana ma pa ia fo i o lau whafonga ia alua tu tatou. Storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. I've followed you down so many roads, baby. I pick wildflowers and some sad song. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds brewing out won't be the last. 'Cause storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. Storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times all pass. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. Tula me tatou taimi luas ful mo le ono minu te aineli tula ono. Whawhelo e tu le sunga le prestene o le Fast Supporter Group Utah, sunga ya so e pasi Toma, malo se fu Manuia chief, malo lava whafte tele lama i le whatasi mai, ia malo fo i le ngalurue le ne yaso. E le ngante leo o le whawhelo ia taleni vaonga, talo falava, malo so i fu Manuia,
mai tai whailo tusi a Reta Roberts, ta lofa, ma lolso I fua Manuia. E whapefo e ona whawhailoa e atu ia lofa masina, o le mai tai a Maria Felice, ta lofa lava, ma lolso I fua Manuia, whaftai lo tau whatasi mai. Ia. O le tatou malo masani lava, ia songa fua te tasi, le fionga ia vui, Seigafolava masina mua, o le Itula e fitu, I lo mātou Itulangi nei California I saute, ia, Taimi wha Pasifika, o le nei Itua California, ia, o le Feva'ilia'i mai ai, le tatou malo, ia, ma utou whaafonga foi, ia po anisi talafou, ia o lo o whiangai ma le vaenga whaupwhai le nei aso, ia ma ni tā penanga foi o lo fuafua I ai, a me se la foi le sauni uni atu mo whaamsinonga, o le u whatasi mai le whionga ia mano Paulo Fano, ta alo whalava I lau whionga mano, ma lo so I fua Manuia, whaafitai foi le I le Feva'ilia'i mai, ia le foi lae maua le timunga o se utou foi whaaitu, ia, o le mesile ana tāua o lo I lo tātou ola mo le soifuanga nei mea alofa lo tātou tua. Wa lewa foi ona whengai o tau ma le tau mawhanawhana. Ia a tonu ua ma a foi le palapala. Ia a o le toto ane la o ti munga ma leua. Ia a watu langa o mefa pena. E le ngata I le na. O le wha mama ina I foi o le ea. Ia ma tupu talaulau le ia la au. Ia o lo pua ina mai ai le o kisene o lo tātou ola ma o tātou mana waina. Ia o mea lo whawhasoa lama lo tātou tua. Te tau ono o tātou mana malama iai. Tau foi ono o tātou maua le loto whaaftai ia vaenga. Ia e toi tātou foi sesia tātou pese lea. Ia mo whawhiawhia ina pia o tau Finagalo. Ia o whianga i nisi o le tātou a inga ile. Ia whiawhi ma le tātou mawhtanga. Ia mati munga. Ia e whaapole ina I fo I whaititili mawila. Iu se meila whawha. Tina ea, o e o le su
e tau ngata ua sili oe i mataua ma penina e tau ngata ua sili oe i mataua. Tule mai tātou temi te lua se funu mana fitu minute i o na tāle o le tūlai fitu. O lo mōli o tupea i a whawhiwhianga o whaipeso whiwhiloi. I e whanawhongo fia i fo i o tōlangona i le ni vaenga o le aso man tātou mawhutanga. Ua taunu o mai i le tātou whaatasinga i le ni a fiawhil tamata i a fia whiangia i tau wao. Ma lo lava le soifua Manuia fia. Ia, le fo ua mafuta mai tina o le ni ainga. Ia, malo fo le tapua i Rosa. Ia. E ave pelo mavo faule. E le fatinonga o le tūwha alo. I le vānu no fuai o tamali o lo tātua tunu. Ona o le nei a au unanga ma le nei porkalame whapitoa i tū maanga na tātua nganu. Ia. E se le tāua o le vāwhi whaaloa loa i leo o tapa au ma a inga ma tūla toa o se fio anga ia tena ne whai o le tū malo e pe una tupu ai sa lenga mua mua. O isi au winga o na tā wha Samoa. Fai mai o ane Viliamu mai la tau mai Peritania na watu e matu tala le lei i lo tātou atunu. O tū ia mai maanga ia e kerisiano le atunu ule nei. A tātou manatu foi la iei. E le anga e le i whaia i tātou e le atua. Tu sa pesa tātou le i loa le atua i nao na pō. Ai e le i whaia tātou e le atua o na tu la fwa i mai le iei. Na iei lava fo i vaenga sa whaali eilu na lofa i ona tangate e wia ina ele i malama lama. Ioi. Sa i fo i atua ese o manu o le mau, o ia o le sami, o vaenga uma o le fofuanga. Ai o nā i fonga manatal tonunga i mea ese ia. E wha vae mai eini manatu tā ua e whetau i le lei ma tū maanga whakerisiano e pe o na tātou i loa ai le ia lo tātou atua ma lo nā lofa nā ala mai a keriso Yesu. Ia leo whatasi mai le ia pepe le ula silisili tā lofa lava pepe ma lo so i fu Manuia i lau fianga le tamaita isu i wailu tusi lona ngalue le ni aso. Ia mai maupe ana e lata mai manua mala watu te sau e te tofo i sia mako paile nei le ma ofisa. Ioi. Ia, tono ia se taimi o la whasoa mai fo i sau ko pai manei e ina. Ia. O vaengala nai e se le tāua i lo loto le. Ai a o manatu lai whaamasinonga ia e oli mai e sa ili e pea i le tūlanga le pe ona tātou i loa umai le mafuanga e a laiona ave e le sisu i tau wā sa ua le Manuia lana tau mwhainga le pālota o le sui o le ua manu malo. Ona tā ua lo le ia tau le anganga ua tupua e le mafaufau se tasi fo i o tamali i o le atunu o se uo ma mai i le whaatono o le nei au nanga. Ia ma le masaninga fo i ma sia uso le fo i tamali i o le atunu. Sa halu le palota o la u le ta ualo na suafa ma le tu malo an tau vama iai. Ai ina ua fesilingia awai e uma fale palota e fa e pe tolu. O lai e sili a palota le suilea. Ai fa fo se ia ona nai fale palota la titi o lo tutoi. Te ia ua ai sa te le fa ale mau. Ia e ono ia iani nai
Ia no le faiva o tātou atunu e peia o tātou upo e masani ai. Le asalama se faiva ma le masalo. Ia le ala ua ta auto ai whapea, ua malolo si ali, i le whainga pālota. Ai no ufisilingi ala. Pele ai sona mawhau e, a ve whaisana i tangi. O le whaamsinonga e sa ili le mea Moni. Ia e tainane whaise i ave ni li poti i le sui leo le HRPP na la tau wā. Ia i le soli fo il tu la fono whainga pālota. Pe ia ona Manino le iai i tū maanga le vaenga le whaatino a i Taimi o pālota. O le tā ua i o le langono o sieta mali. Mai ai utele i whaailoa ina le tūlanga leo. E ilo manatu a maua uma e i lātou o loo ta pena lātou tangi i le whaamsinonga ua uma fo on whaaulu. Ia le langona lea pe o na langona ai e sieta mali o le atunu. Au i ka fiola e. O lona winga o se tala whaasolpito fo i lea e matūlanga ese ai fo i nei pālota. E i ua ina lea ini whaamsinonga. Pe a whai e maua uma le langona. O le langona sa i lea ta mali o le atunu. Whai mai. E whai le whaatautonga o lātou li Taimi o atu. E wha hulu e la tutangi. O lona winga. E lea ia e ui aina tātou le vaai ma o tātou whaalongo i le tautonga le la whai. Ai e le o Manino ai le tātou i loa wha le mawhau. O le tautonga i le atua. Le anga o le atua o le wha vai e lo tātou malo, lo tātou atunu. E le aiala, e le mwhailan tātou atu, tātou tautoa atu le atua. Ai avane se o ngā umu po se ulo vāne a le whaafonga anga le atunu. Ia tu mai o tātou lima, ai whaafao i ai, i o tātou lima i lungo se ulo. E le mawhai ona whaatino se tautonga i se ulo po se o ngā umu. Ia pe avane se whanga whao i, e le ai. E whaatino le tautonga i le tusipa ia. Whai mai la le tō whā i le tamali i lea. E whaafena o ruatu e whai la o tautonga. Ai la e si la fia e ia. Sa iei fo si ana tupe sa mono atu i e o i tangata o lo latu i tumalo. E ui ai na e le o le aso o le whainga pālota. E le aise mea whapena ana tupu i sia tamali i le aso o le whainga pālota. Ai sa i tua atu o le Taimi o le pālota. E whapea mai ia lana upu ina ua Talanoa ma le whionga le whaatonu whaamatala mai fo e sele o tia o lo uloto i le langona. O le mea tonu ale ngo o le tangata e toa le loto. Toa whapei. Toa ina ua matau i le atua. E le fialu e whailana tautonga ai o lai i loa le ia. Le ina iei fo ina iana tupe na mono i tangata o lono i tumalo. O le mea Moni ala i lātou umai o le HRPP le ame ia lātou tangi. E le ai ma se sao mai. E whawhela na o e whaia lātou tautonga. Ai o kufanga kupe inga whaia ma koe maka ukia. A sao whanga fo i la maulu whale ina maota fono. Ele aila ele toi mata tau ai pe a wha la tu le suafa le tua. Ele tio a whapea. Ele tio a whapea ia winga o le o i lantou o lo o i le mauta lea. Ai mese ai le tu lea. Isea, langa e wapea o se mea fo le whata alonga i vai, le whai o le tautonga, whapea o lana tauto. Ia. Ten fua Moni mwha maoni le whaasoa lausunga. O a fualo o se ali fo mai. Na ia whaailoa o nanga maa matu mai. A o se matai tā ua ma se whailaunga si nia le kalisia me tisi. O leo wa atoa ia te ia la sanga uma. O se tamā kerisiano, o se matai Samoa Moni, a o se tamā foi whai uso, foi ma lofa ilo nātunu. Ia. Io e ali mai loa i o tātou
luma ina ua tangia le tātou wa ai ma le whaalongo. Ia ni whaelonga whapena i se tangata fo. Ion tātou rolo le, e le ska mai ma fau le whai ai lai o le tangata le. O nā anga maa, o vaenga o lo tautu ai, le afioanga, le tumalo, o le kalesia, ma le atunu. Ia e le fisiringia, pe o le ua mori mawina e ten fua. Whaaftai ten. Io e. A le tu sili o na tāua. I na ua tepa tau la ilo na Finagalo. I o na anga maa, ma o na tūlanga. Ia, ai te nane la o le tautonga le na ufa amtalai nātu. Ia i lātou o le ao e whaia lātou tangi. Ai whai mai wha amkalanga. E te lātou lo e whai lau, whauru lau tangi e mua whatau tō oi. Ai o le taimi foi o le afatino, o le whaamsinonga, o le me mua le na. E le mua ni fesili, ai mua na whai le tautonga. Ia, o le afape i ngi lang whai. Ia e. A tātou manatu la i tautonga i e whaatino nei. Ia, ua o se foia whae le tau le mea. O pe ia na whaatino, fo ina ia tangia i le waai tangata o la sa whaatino. Ia, a ua matua i pōngi sa le waai i le winga o le mea le na whai. E whawhelo e atu ia aso manu, ma lo la maaso le soifua Manuia. Ia, whaaftai tele lava le whaatasi mai, mai lo tō pitonu i Nelson. Ia, o le isi fo i le ai mātango fia o le nā fo i atunu tō te iai. Ia, o lo whaapea mai ia fia, pau le pona o afualo e loto maulalo. Ai pala ai e kaukala, e le pei o stui. Ia, o le isi tu o le tupe i le tūlanga le nafia. E le mawhai o na si iso o le tō whaastangata e atamai. E mawhau lo loto le leipo o le a le vaenga e te tau e o na tautala. Ia, e le peila o lau kamanga e ke mimika mai e li fia. Ia, o tātou loa umatala lai le fofonga o lau kama. E le ni tala e atangia mai e le lo fau le atua. Mai o tala fo e le tangata e le to e matau i le atua. Ia, o se Suasua atuna e tusai i lau whatusa tusanga mai o afualo, ia, ma lau tamari i fia. Whawhelo, in whatalo whatu ia fui a mai lili e se kia tau pao, ma lor soi fua Manuia e lau fionga fui a mai lili. Sifuru mar 5 minuta on tale o le fitu, tale fitu, ia, o le tātou whelo inga fo i ma le tātou ma lo, e pe o na talia nei. Ia ai, patu fo i se ia tātou pese le a tātou te fia whatasi mai. Fana mangi o ani faina tamani pua nga e lo fa Moni e o i le oti pele e o le maataua Safo ina mai i le atua Undo uona walangona le vai Le lofa Moni na o mana o iai Le lofa Moni na o mana o iai
sola atu uau ua maiaiai le fatu oi talo fai i le pele le mana mea le lofa moni mo oe le umalea Amanatu ila mafutanga Safa anana iai ole anga E malingi ai o uloi mata Na faa mahoni ile ando famoni Le lofa moni na o mana o iai Uan sola atu uau Ua mai ai le fatu Oi talo fai i le pele le mana mea Le lofa moni mo oe le umalea Le lofa moni mo oe le umalea tōna i lio, maran whawhiwhianga e pe o nou tō whaafonga mai ai. O leo ua tō se 10 minute anu tāle o le tūlai whetu, whaatalo whaatu i na iali i o se tū malo o mawhita mai, malo a MKN, nasa lio, ia, malo fol soifua, Sapini Hunt, talo whalamba, Natasha Waimoana, malo soifua Munia, whaafitai whaatasi mai, i o ia le o le o mau atu no Finagalo fia ia e pita ia ni ia ono o lau comments mo le na e pe na o faitawina ia ma ia ila o fa winga ina le na pe fa pe mai ele pe o stui ia na la wa to ila o fa ia fa fta ia na te le o la ngona se o mai nga fa pe na ia toi fa foi mai nei se upu mimita pe ona batu ale Tatou malo ile nei fia pe on fasil silatu le fionga ya bui Seigafolava masina mua ia ole ele tu i auto Finagalo faali ia ai fa tamali ia olo ale fua e mane tele ia le tete ele se vaenga leanga le vaenga o le tete ia o le tu ai fa no ai ia no ua peia upu e masani ona lafo mai ele au tete ia ua peia o upu ala latu taitai ua so o mai ai awa nei ngalo Tatou Samoa ia ila Tatou tu ma le Tatou anga fialo aloa i ma fiava matai fai fa tamali ile fai vol tete ia pe a fai e langona le tūlanga. E whaafeloa ea tu le whaatasi mai fo i o asiata lango sele whauatea, ma lo lava le soifua Manuia. O lo whaape mai maatango fia le porkalame, Manuia tiute mawhaiva o whianga iai, ia wha Manuia atu le Mother's Day i tina Samoa uma e so se tafa o le Neke Lope
God bless from Sydney, Australia. Malo whaafitai. I lau fionga fo I tamo le vai malai. Ia, lau fitalenga fo I na wha iai tu mua. E whawhelo ia tu ma whatalo whaatu fo ia tari. Whaalonga u. Sao whai leta maenga. Ia, malo soi fo Manuia. Wa mailo tu tulangi lanu lau ava Seattle, Washington, Talanoa. Iwe. Olo whape mai fui awai lili. O te whawhetai lava ia fualo, ona olona loto maulalo. O le tangata poto lava le nana matoia ta mai, whai mai le tala ale tusi. Sili le toa o lea lona loto e pū, lea lona loto nai lo le toa ea le olo, Moni le leia. O winga na o te tau na ave, whaali, whaatino, mai o tātou loto whaafitai. Ia o le I se ua I eise anganga whapea. Pe o na li liu wai le tō wha I le fionga I le li fōmat, fionga I a fualo. Io Moni le leia, le ua toi si I mai fui a mai lili, le upu le ale tusi. Ia, le vale atau I la tau fo I usita ia a fionga pa ia le tua. E whaftai fui a vaili le tusai o lo Finagalo whaalia. Le toi 5 minute on tale o le fitu. Whawhelo e atu ia maki Malaisa. Talanoa, Malo so I fua Manuia. Ia le fo ila ua mafta Maise usola mai New Zealand. Malo so I fua Manuia. Lau sunga tau ilili tau ma motu sa vai nai a fruen Talanoa. Malo so I fua Manuia. Salo tau whai ui fwoi ngā ruenga o le nei aso ia. E whaftai le whatasi mai, whaftai fo le whailoa I mai. Alo whatele atu mo o leu so. E whawhailoa e atu ia ola I 5 o waa alo sauari, sao, o lo whatasi mai. Ia. Ia o le tama foi po ali o le lupe siliva malo so I fua Manuia sunga ia fala sao I sa pari malo whaftai tele lama I le whawhelo I mai ia Manuia fuafuanga o lo whiangai ma o tau I lo tātou atunu whawhelo e tfo ia kana folu whape fo ia vau e sea leo ia malo whaafte tele lama I saunuanga whaafeilo I mai ia o leo toi 5 minute ia tātou o tulole le temi ato whaina e pe ona fuafuaina e feilo I mai ilo tātou malo o le Finagalo se uso sampini o le tau pulenga stui ma le vaenga o lau I lau I o lako sui e ka momoe o se kulanga le lei ai ua alia li mai le ai o se anga wa ai mea tau tāpenanga mongi o sa whainga strategy o le tasi leo vai vainga ma na whaia inai wai loa I fo I le pāleni o tā inga whaamai o pālota, o na sā le tatau na tu Agaifanua I ni sui o se pāti e tasi, e tau wā lama la tau I Setu malo e tasi. O le tau pulenga ma le vaenga, a lau I o, la tu sui tā moe o se tūlanga le lei. Ia pe o tūlanga le na pe sa mita I mea vaia whainu mera ia ale lai mana ia la le vaenga le wai mai fata ia o winga ia mo meo champine ma maola la tu sisila ele I lava o na tapena ia e pe sa ngata ale ma mita I tua le wha ali I jamp por sa ole ai whaftai mo le Finagalo pe on whaalia
faina tolo va e le ngata leo vi tale paulo talo falama ma ro se fu Manuia le mai va lima ia fa afte tele la va le feiloa mai ma ro fo se fu Manuia lisa sami talo falama fa talo fa fo i la nga fa no lo fa tsma te akono ia etueni ia tamaiti Washington le o i lungo le Tatou leina fa afte tele la va le fa tsimai ia Manuia fuafuanga tutoe le nei aso a etu a lo fatele atu se o tau ainga. Ia, batu se sia tatou pesele e tau tali ai ia le liu ina atu o tatou whasalaunga ia i Samoa awa le whairo inga ma le tatou malo whionga ia bui se ina whalawa masina mua. Sa o tali mo o elo utina a o alulau malanga Memu o ulau ngutu matatalo mo o e a o vala O falling ala lelei ua pei o se ata ilo une ianganga Ma o inga ua o masani ai Malauangana Malumai ole afia fingoto ifo ole la alisi uatangi Faalungo ina besenga uapei oni angelumai le langi Faasolo aneleva ai Tina ea etele onofo mai Oloi mata uale mafayo na tatali Ua malingi faavai Ole malanga tapua yeto e foki mai male manuia Afa amoe moe le ali ele mafayo na fatia Lelo fa ua moni moe Uasau ole po Tafia faalumo Fia maua o se tala ya O eletina o amai o e ima fatianga Lau malanga luto atasi Na e faa moe moe ile langi Iletina o le fesoso anituma Na te tausi o e malave ai Ele imaku ola utatalo Mo oe ile tele o aso Sa ole mautonu mo oe le tinailo Ola ne ifano Yesu afa afetai Olea ua eto efo imai Ua ia fa amalolo oe mai Isa e fea ngai ai Ole malanga tapua ieto e foki mai male manuia Afa amoe moe le ali ele mafaio na fatia Lelo fa ua moni moe E tu maui loku lotu Popo fete
le vai aso le saa o lo so mai nei. Ia o le sa le ua. O fo iai le whaatūrangana ma le whaasolonga o aso. Ia e whamana tuina i le sao tina. Wo ule mana tua le lei. Ia. Pe taimi whaatasi wa pe ia e taimi whaatasi le lalolangi le aso leo tina. Excuse me. Aisi vangana i le sao tamai. E pe ese taimi o le tausanga e whaatino ai, ma whaamanatu ai. Ia ai, e pe o lo amaiei a lo whaanga, o nisi fo o le Tatou au mafuta, ina ia Manuia ai la sao tina, i tina Samoa umalama, i so o se vaenga o le nila lo langi o lo a fifio mpapa awai. Io e le titi le tāua. Ia wa sila fia uma ia. Le afuanga o le whaamanatuina o le neia susa. I se tautua mata vela. O se tautua le whaailonga lanu. O se tautua le fefe. O se tautua le whaalongolongo tinga. Ia nisi fo i o tina o le lalolangi na afuai. E mese ala tamaitai. Na amata mea i le nei aso. Whaamanatu. O le vai tautonua, o le vevesi, o le lalolangi. I taua. E peo inana tu lai mai i le nei tina. E whaatino lona lototoa whaatina. Ua le aia manatu i lona vai. Awai e le tutusai ia le fauina ma le fausiaina e le atua o le tupao o ali. E fa pe fo i le tupao tamaitai. E le tio fo i ona faalangi nisi upo lo Tatou ngangana o le tupa vai. E wai le taitai fitautonga i malolosi o i tū i e lua. Tane, male tamaitai. E pita ilaina o Tatou whaitau ma maua le tala i a Florence Nightingale. Ua le manatu a i le tūlanga lea. O le tele au teime whaatino ai lana tautua. O le teimi e na o te volo ma te apolo e Feva'ilia'i ai. Ma tangata e mio leanga. Fea lua i ale i sio na Moni le pongi sao le po. Ia e pei lai o inae manatu waila. I le te leo le tā ua o tamaitai. Tina. E le i titi. A manatu ia i le a fuafuanga mainga o le soifua ma le ola o le tangata. E le i tofo a se i tūpā o li i le whaingatā o le tau e ina o le mai. E le i tofo a iai. Le anga a o i te tonu o lona laualo o le tangata. O winga e se ese ai tutupu de tina. E ni niva e whaasuati vane le whaafongaanga. I le taimi o le a fuafuanga o le whaatinoina e le atua o lona mana e whau ali tangata i tonu o le laualo o le tina. E maa losi rola le tangata i tonu o le laualo o le tina. O ina lapi tau te atua ia. I mau fo ia nesi tina wae le tutusa fo. A tātou wa ai yaso mawai nisi o tina ai maua i le ngase le mai le ua mai tau tangata. E o ai fasimori e manongi i le ai le tausami. Ia. Si teina ne ia la, si tauina la, ai mai la le tina i le teimi o le fuata mangu. E whaale fia ai se mangu ua pula vea le leie. O le maoi le nā o tangata se i longa o na pula lele.
Ele mai ar kama fo lele ia ma faku pa ko kongo ele ma tua lele. Lai moto. E o I koko fo a o pi o mana tua na me I winga o le mai la. Ele fa ngofie ile tu pa o te mai ta. A tatou manatu fo ila le taimi e soifua mai ele tangata ua ma whai ona tu ese ina le tangata fau ma le tina. Whai mai le fesilia e masani ana tu fesilia ai nisi. E fia paunga le mamafa. Ia. Ele ai ase tamai titi ua whaalonga uia ua whanau mai ua a kose paunga. Ia e pe ia e tau mai au nese. Ia. Olona winga. Ole omi le iwa masina se ia tau ai le taimi e ua wha tūranga ina e le atua foa iana foanga mamana e tu ese ina e le tina ma le tamaititi. Wha ukara le mamafa lea. Se I kofo ia leanga e le I wha pena ina o na whai le Finagalo le atua e le fausia ina o le tangata. A le ase manatu o le ase ta ofi pe ana wha pea o le tūpā wa li e. E whea ngai pa le mea. Le kaua veinga la o le valu au ngese wika whio lai. Ia. O mai le taimi ina umatua. I le whaingo fie le taulanga ina o le tamaititi I le pō, I le leva o le pō. Ia manatu la I le tā ua o le tina. Oka. Te o fo ai se isi fo ina o ia whaangalo ina sona tina. Ola o tau mwhai pēa ia le tātou IT. Le fianga fo e whaatono o lo ta I le soa e tau whaafso ta I le tātou malo. Ia, masalo o iai fo ini fono tanga le vaenga whaupwhai. Ia, mau ia ai le avanoa tātou malo e pe o na tawhaina. Ia, o le asong fua e Talanoa inai. Ia la watu fo se isia tātou pese lea. Ia tātou te mawhauwhau a tili ai pēa I le tā ua. Ma le loto, le soifua, lofa, whatina. Si mai whawha.
needed life. O le ua sifuru marfitu minute te ainele tu lai fitu ia e ale manatu ai o lo feangai le sa fofoina fo ile ne ia soma le ne ia fiafi fa talanoanga ia msalo feangai moni fontanga fa ba enga fa fai pe ona iai ua le Aganuu mai ai ia ai la faina tonu ai foi sei sia so e to mo Maise Aganuu ia ona Feva'ilia'i fifia foi lea ma Talanoa. A tatou manatu la i lea ngā o tina pe ona oli mai foi lo la tu aso whapitoa. Ia on tatou mawhawhau le pālota le na o mātu nei. O wai pe o lo tu maua ona ave pe mawhawhau ngai le whaamale peina ma le sātia o tatou tū ma tatou wanga mamalu. I le leanga o le whaatino ina o le porkiki le wa ielu tātou tunu. I whatasia i la ma a fianga fo i o onga whakersiano i le porkiki la malea. Tātou manatu la le sao tāu o tina. Ina ua Tatala le Aganuu e se ei le tu vai o tina i tu tonu o upwhai o le malo. Ia e matautia le tūla i mai o tina. Tātou manatu i leo whai o tina sa i lea vaenga, ma lea vaenga. O ina e tātou te manatu ai le soifua fia tautua o le tūpā o tina. Ua loto te tele ina ua le to e tau mia o lātou langona, o lātou manatu, e whaali ai o lātou waia. Ai ua ave i lava lo lātou fia ngā lulue, ma le fia whao ngā ina o lo lātou wanga waa ma le malosi. Ia se i pai fo i le tu, o au nanga. Ia, o vaenga lana e tātou te Manino ai, e le o mawhai lava o na tāu fia le fia ngā lulue, ma le fia o ngā o le tu vai o tina, e so o se matata. Ia. E ui alaina i tātou iai le nei vai tau o le malama le leipo ngā whea o ta oto ai le ami o tonu ia i la tau fo isa taita ia le atunu u Taimi o mawai. Wāne me Moni. E leo toe angoa ma ana ma ia e tangata ia tū ma malu a le Aganuu. O le maa whatamari. Mo le o yeise mea. Ona ua whaoa i le whaamawalunga, whaoa i le fia silia e nei lo neisi a tangata. Le nāla ua whapea oi o le ala o ngā o ia whakamari. E le ua o le kamari i kaua o whaalalongia e. O inala tātou te manatu ai tūranga ia. O le o toi aise. Ia ai
e le o maua fo i o lātou langona ma o lātou manatu e te tau o na faiaina ma lolo whatamari. Sori pala e ia winga. Ia le lau matawina, ia le ua maua mailea wanoa fo i o le whionga ia vui o le tātou malo fo i le ni e fiafi e pe o na whasisilatu. Ia, le ala o le aliliwa turo iai, tātou whasalaunga i le ni e fiafi. Ia o na o Taimi ta aua e pe o na maua ila manoa o le whionga ia vui o le tātou malo i le ni e fiafi e pe o na whasisilatu. O le ua, luas fumatasi minute te aine le tūlai fitu. Ia e whawhiloa e tu le ngang whaalolo i lau whionga tama sa tuala lau whionga vui. So i fua Manuia. Ia te nane fwoi o le whitai tunga i whaiwa o le ni aso malo le tau atai malo le pale. Whaatalo whaatua i le ngang whaalolo talo whalama vui. Pe o le nei ave no patalo valo ia tuai lau to fa so po ina o le tete fo le por kalama. Ia fa pe fo le patalo fatu i le fatonu lau to nanga si fonga o le tai fo. Ia le mavese se o tato no u ia Samoa ngalua. O le ngata ia ila to mai i le motu i sifo. Ia fa pe fo isa ila to mai le motu i sai. Pasalo fa fa ngo fie pe Talanoa to fa pena. Wa ia manua le tu le tu ia seisi na tu ia Utula wa umo na te oto ma wa popo fo ia pa ia mai malu patalo foi le Finagalo tu fie le tua so se fata so se to vini o va pe ona tu tua ma o nai le Finagalo le tua ia ai mai se ni si fo fo la tu fo angal tatu so te ingale nei so ma fu te tasi ia te uto ia va pe fo o so lu te tasi ia ma to fatalo fatu mai lu tatu o i Samoa nei talo falava. Malo, whaftai, le ua longo maua whafonga anga fo i Samoa fi ta whafonga mai, ma whatasi mai le porkalami le si fonga le taia fo ia le saunuanga whawhiloa i fo i lau fionga. Malo, folau. Ia, o lo matau watu o lo folau lo sa, masalo a fio i se fuafuanga fo i ta ua o le nia fiafi. Ia, e whaftai o nai ua whaavanoa mai lava o Taimi taua. Ia, mo se Tatou Talanoa fo e pe on masani ai asong fua. O le fesilia a matana Tatou Talanoa i le ni vaenga o le aso vui. O le ase tūlanga o iai le Tatou a inga whaupwhai ma la latu tola ua pinga i le ni vai tau. Ia, te nane fo o latu tāpenanga i tusai o vaenga o lo o li mai o le wha moi moi. Malo va te tu aso foi na batu fa fo mai lo tato tunu o le tulanga o lo iai ina le tola upinga al vai fa fai le fatu tu le tu sa mo watasi se lau pasenge me uma malo o tu mutu mulava le pai mal malu lo tato tunu ya le se foi o tu malo te tasi ile tulanga pe ona iai wa te atu isi vaenga mai i tu malo te tasi wa sui mai le sema. Ia. E bona si le fihai e taito lima sui le tu malo. Ia i tonu o le tatou o le leoina o le tatou campa me se foi o vaenga e se umalaba wa tofu komiti atoa e le ngata ia e latou mo le vaenga o le ngasisenga o i latou le whaamamaina o le otota o latou foi e le whaamamaina ia o isi no whanga e le taua ia ai whape foi ia le vaenga o ilalo o le vainga a unei ma le le sunga fo ia whaalongo ia o le malpuipuinga le o le tatou no whanga i o nei tu uma ia a ola le si vaenga ua uma fo ila tau vai aso na uma iai ia e sui mai le sema ia i le si to lima e whapenai tu malo te tasi ia ele o tu ia i lava ele o tu vaa ale le asi mai e le atunuu wa mavai atu ia tu vasa ua te atu fo ia le fita o i tu malo mafio anga o le o se atu nei i le atu no lau tele yo e peia ona iai o le ua folinga mai ua anga i mai ia le au fai business ma le atu no lau tele sia le tatou camp Mali. ia o tulanga na o lo iai ia so foi na vatu fa fonga mai o tatou tuno Matango fier vaenga le pe ona a mai lau saunuanga vui. O le ua ua nisi vaenga o lo whiangai ma
le fisosani te fo ia I tu malo le tatou tunu. Ai, se mai sau nuanga. E ei se taimi fo I le anga o le mātau ina atua I ata fo I o loo I lunga o le Facebook, I whailoa inga fo I ale vaenga whau whai, ma nisi fo I au towa atu e asile. E pe o loo iai ta māma tina mātutua I tutonu o le tōlau wa pinga. E ei se taimi fo I le e tu iai e o tau se avanoa e whai e se latu tala, pe avatu e se latu whautuanga o se wha mawhanwhananga, se a mai sau nanga le tūlanga lena, le whenga iei ma... Ole, vaenga le o loo iai sui foina, mai se foi whafonga mai o le tātou tunu, e leu tu lava a mai a foi ia se saunanga le sa whapito, whape foi le whionga le launi le mali e toa. Ona au mai lava leo le avanoa, ia li whaipule, whape foi ia e na tau vai le whainga palota. Ia, a pe iei se vaenga e fia sauno ai, maftalai. A mai a foi lea, ia ona ave foi leo le avanoa il tapo inga, tu mua pule ma ainga. Ia e whape foi o tamama tina mātua. Ia e whape lava foi le fitongi inga o le ngaluenga, wa o le nganga maualunga I le sa whapito, ma le suite ita ia la ule le mali e toa. Awane iai se isi oti so na Finagalo Itua. Manio. E taua le meo le ngalulue whelangalonga mai, le ngalulue whiwhautuai, o ani vaenga o silisilai le au mātua e taua na whaalelenge tonu o le no fuanga, ia male tola o pinga, e whapenala male tūlanga pe o na iai aso e fuaina I le nganga whaaloalo. Malo, o le mata watu e peye, o le sia venga mafa o lo pa ua tu I le ta inga la o fionga fatasi fo I male whionga ia whaalongo I le malu pui puia lea o le tau lau wa pinga. E eine nai whaali e tau te mātawina I lea taimi ma lea taimi a whionga iai a vaeng whau whaima. E nisi fo I e tau iai sea nganga fo I lea e anga I le tau lau wa pinga. Pavitai so foina, e ia vaenga e apu e urufia I e nisi e le o ni jangata o le fast, ia le no fanga, ia o I latou e maitawina o lo I tai le HRPP. Ia ai pitai, ia o le to ala foi ma tulanga ma le whaalongo foi o nai to ina ma nai tama. Ia I le whautuanga wa mātou te Talanoa I le tae ao, ia ma le fiafi, ina ia whesiringi ai, pe iei ni whawhi tauli, ia sa wapeo re mai, ina ia mwhai ai o ne whasoa I awala e whale lei ai. Ai o si tūlanga lawa ia e whapea e li a seisi ono ni tūlanga fo le ni fau walenga mai whafo. E le ai lava, e mātou te vai lava fo e telo teimi whipasi a iane ia ta avale I lātou o loo lango I laitu, ia e nā le tasi I mai au lima. Ia fa malo mai fa malo atu fo iai. E le opose lilo le fa fo mai o tatu mutunu sa fa pe fo iona e pe o le tulanga wa singa. Ia sala vea mai lo fo ile fionga ile ripale mia ile tai o le HRPP fa lolonga nisi o tu malo. Ia sa fa pe fo no iai sui o tatu committee. E fa o iai tai ile tolo pinga ale HRPP. Ia vaenga fo ie pe ona iai fa lolonga. Ia se vanga nai fa lolonga I le tai o le HRPP na moni tai lava ilo na mota. Ia o isi fa lolonga. Ia sa pa lava na moli e o lava po se vaenga o se tau mafa. E fa pe fo iona fa moli mo le lato fo I to la upinga. Ia o tulanga lava na o iai. Sa fa tino ai. Ele ia se tulanga fo ile e mawale mafana. Ia ona iai. Atonu a fai o yeni tala o to fa funga e tala sela le na ele ai lava se vaenga o fa pe o iai se fe tina inga o le va o le camp atai ia ma le camp fo e Tatou e pe ona fa sinia ile ngang fa lo a so fuina malo fa ftai ele ai ele ile mai ni nai tala I tu fa pe ai pe wa la tu pe le fesili ia ini vaenga whapena e tau maa ai se fau walenga po nisi fo e tau anga atu. Ia e whaftai la o le mesilio na mātango fia pe ona e saunua ia I tūlanga uma e pe ona Manino ia I whafonga le atu no.
Ta o mai la I ta penanga al tatou ainga wan fa moi o mai pe folinga mai o le telea o le talia o le ase se tūlanga o iaile ya lo tatou ainga tu sai o le tala wa mai no wa mai a fo le Fai'oa inga sa lenga mua ma le fo I sa tau oli le il tatou sui na manu malo mai le napa lo ta le ase tūlanga na lo ia se longo ino o taupe ana tau maua I tala lea mai I lungo le ea. Ele ai a muli ona maua le I tala le ea ai na mua ona whailo mai lava I le vaeng whai. Ma le tatou ainga, ia le tūlanga pe ona iai ia le whamoemoe o salenga. Ia, olo iai fo isi tu malo le ua amata ona matou maua I mai lava I tu malo latou. Ia olo o whapefoi ona whonoa o latou malai. Ia ona o le nganga o I tu malo ia whautuaina I latou olo o whasanga mai le aua nga I le whatutua I le tua sa mo potasi. Ia mau whao foi la iai ni Finagalo nisi wapea ia. E whawheo nau tau o whaiau tu su o lea I lo umar tatu tu malo ma whioanga ia au tu whangatu pesa whai. Ala ngola su o le ingi kupe nga au mai ia mako. Ia pe o nai langona ia. Langona ia le whawhiawhia loto I Taimi le nei ia so fuina whapea il whafonga mai ia le whatonu. Maise o le tapo I ngā Samoa. Ia le tua I wala wa afua nei la iai. Tulanga le Taimi le nei o sui e mo I tatia ia lusu lima. Pe lusu lima. Ai tatou o le tulanga pe na iai ia faipule o le wanga iai me o su. Ia ile tulanga le Taimi le nei se fulu ma le tolu ia sui mautinoa la pe tatou Talanoa pe na sui mautinoa o le ai ni su. Ale whatutua ile tua sa mo ta fulu ma tasi le HPP. Ia o tautonga na le tau toi a le lava o lo maua I tala o lo whapeo na Moni mai e tu malote I tasi. Ia le tele o a fo I o le nganga ua ia I tu malo mo moli ai le tofa ma le whautanga ia I sui o le HPP. Ia mo le vau nau tau iai le nofoa. Ta tia lava no leo atu lai mai le vaeng whai lea ave la lava no se I whatino ai ia o tala lava ai au mai ia pēr no whai atu o lea ua tau wavala mai ata e iai le isi lua e ono toe ave itua ia tangi ia whatasi mai isi o lo whapefo ona whatali iai al tulanga lana o iai pe ona whapsinia Malo, whaftai ia tui Whaftai a vui tu le pa le foi o le lava e vava o le lalulang e me se lava ma toni no foi fafo tele tala au mai tele news wa fai ona mai e pi mane o le tau te Talanoa nei te iai tu tono le tu nu ma tono o le tala la pinga e pi mane ni nei tala Moni o le tau te Talanoa tu terminate le pe o le lava fina au mai le taitai o le sa fem taitai o le malo o lo lau lunga lava I lona Finagalo e malo lava le hita pipi e so fam talanga dvaenga le ia I le Finagalo lava le natu le pala tatou hasa ni ai e tingana I loa le sa o na mela ai vai ya no ai pe na matou vai atu ele o lo na lava le nga Finagalo e pe ona ai wai e pule alka malo ai lona Finagalo era e ola me fai ku ai kinga na se nga mela fai ai na lava mana tua ola sa ai o le kumolia pasalo ole afia na nei pe ato mau se avanoa ina ia mafai ai ona mau au tala tatou pe mau se avanoa na nei le fiafi ia ona fala wilo ai le fionga safapito ia le outcome po le tulanga wata oto ia le Fai'oa inga le Fai'oa ile so sa talo ia le li par mia ia maua ia le
ia te tai o le afo o le HPP. Ina ia mau se pino inga mal te tai o le fast. O le fatu tu ele tu sa mo o tasi. Ma le fionga le malu le malo. Le la sa fa ye o le mota le malo. Ia ele i fai ona tatala ia i le media. Okay. Pe no fai atu le fo i pe mau au tala tatou na nei pe fa pe ke lua manga kua i fa koso na lua. Yeah. Koso na lua o nganga. Ia o le na nei. Ia o le a ku sa o kwai o tatou no foanga. Pe o ina malele le sa fa pito. Ia ele tulanga pe ona ia ile filo inga ile so. Wa mai ale filo inga. Ai le anga o lo iai ia vai nga ile ta wai ona ma pe fa ilo inga. Ona ia ta penanga fa lo ia faia. Mani. Ia ile tari atu ato tola vai tu sai o le Finagalo male mana onga pe o tu ina mai ia i filo inga le so. Ia pe anga fa ia ku fa mai ka ku ia ele awale awala nge i ngae ele ia tapo inga Samoa. Ela vai matou te vatua ia matou te le ia ngo sa ngo ia lau del mali toileta pena hina fa tu toilet tu Samoa ko tasi se meta le pelo o wal fa tapo inga le tuno. Ai. Na nei la via. Pe a pe te lu Finagalo ia mau dala o lua. Mana tato o nanga. Ia. Na koso ale mau lua o sa ie fa au le lua. Lua o nanga. Inga ia po musao kwa le melanga mai o ile moka. Na nei le fiafi. Ile Taimi e mai ai le malelenga ale fionga ile sao na fa pito ia atua. Ia na nei le fiafi. Ma nei Ka o Finagalo ma tu foi tapo inga le tuno. le faina le nai tu vui power me fie lo tonu to e fie ni nai tu la ma te mini o fato stoso ia e un fier fato stoso no le nanga ile tu. Ole masalo pe o le afo i o le tau le fitu ia matou o le mae o le sauringa lotu ia ona failo lo le fionga ile sa o fapito le tulanga pe ona ia Le se tani atu le ia pe ake iua mamao ke le ia le se mau ia i wae ele va ve pick up inga le media wa le kala le media. Yeah. Ya va ve afo i wa ko va ven ko ya o ko ya. Yeah. Le faina. Brava lo su va ve ko afo i breaking news ai o lu ta ya. Ya o ta wa na ile ngang fa lo. Awe te popole le tu de vui. Ia a mai ia no to saule i termina mo termina ia wa lava le longo puia ia o tatu tunu. O se tala fitalo sia o se tala fia. O le uforinga mai wa umar fai tau pasene, a le pua mai tala lea mai, pe o le lanu na wanga i ai tala tele lan moana, nai lo lan mumu o le whailonga na o le man malo pe on ta ua i tala fau mai tatu atunu nei aso, la sau i le vang. E pe ana o fai atu, o telo fai stoina o le ilonga se mea e tau tata solo iai, e lua mea o te iloa, i ti ira o le anga le uru, pe o makuafa valvalea inga kiani. E lei ele fa pengale system ma Samoa first past the post. Mire kauria la mi fai ngā pasenge, mangi fai ngā menga, mi fai ngā fua mumu, mangi fua lang muanga. No. Kako first past the post. Wa a fai ora kala mo mai kuila e pa fa pe langa ko kele sui langa vai nga fa fai ia ola o ia fai fa ko kele sui langa vai nga fa fai pe fa pa senga nga ola ko fa va le nga le no fai a fast la ko kasia a la pa senga la ko ke umba ia o le fu le fa pe ia langa pa lo ko nga mau le sui e kele ai ele kaulia mel nga ola fai mai ka lo nga le lo la ka pi. Se o le malo, pe o le drop kick, anga malo, ai o le malo. E pe ako fai aku le o skoinga ua. Fa penga pe ua. Pe ua kaka, pe ka mikiki foi le nga. Ma fasi elis ka mikiki ya. Anuale makani ya la ko fale. Ilong kama fangi. O fasi ya o le kari o koinga le. E le ngang falon, usa foi le wan wa koe kako. Mana ia il fesili le fa Britania no mainga vui fa mole fesili man fa lo is a Samoan government being held hostage by the previous administration? If so, are we susceptible for domestic or foreign attacks? For example,
military communication, and hospital. Se toi au mai ale fisiri fa mole Ia, o le whaapirtania mai le fasili is the Samoan government being held hostage by the previous administration? If so, are we skeptical for domestic or foreign attacks? Example, military, communications, and hospital. Well, I suppose to respond back to the question, I have no doubt that Samoa is ready for not just domestically, but we are ready also when it comes to international and foreign policies. Pauala ba ngai au na fai o le fai lelei. A fai fo tulanga po lele ini yoso fa inga mayanga I tonu o tatou. Tunu po la ba ia tatou po pa fai sa o le la fa longo te sini. Ya o te tonu lele la ka mai kukui no. Ele maole au Amerika. Malana fa malbalunga I lo tatou tunu. Ile ngang fa lon. Ya fai sa o le la tau fa longo tu al sini. Ya, lelei, o le atu langa numera, o tu mau pere ta ilus furuono, po le na ua lua ono lua lima, mo le whaafonga le tunu, whaamole bui. Ile foi tau wha tulanga o le palo tatu, tunu o lusu maleo, o lusu malima. Ile mai tau wha kuila epa, lusu rongo, o le pensiri nga leanga, o le lusu rongo, laile, o le ka oko ilumo le whaamsingonga, ia lea pe ia foringa mai e fa olo a kaua kuila e pal fam singonga mana tua ele ia le mea le foi wa te e mai ia le failo tusi o le parlemene anga I le fai unga na fai ele komsina o fai nga paloka fai mai le failo kusi o le parlemene ele o se maka fai o ile al komsina o fai nga paloka o longo fai o fai un fa pe ma fa kuinga le al malo le o meka wia nga o le me o fai o paloka uma fai paloka ba le unga ya ke kilo yai o ia lai fai fa kuang aki kiro ku ia I se vaenga e ongo a fiai le kura fongo onga avero nga fa kuanga ele fa kuinga se CEO mari ele fa kuinga se CEO le au malo il kaimi o afo io le ai o se fa nga malo kasi ka fa kuinga le au malo nga fa ku se palmengi ya il kaimi o ia le fa nga malo fa kuanga ave le au malo kasi fa kuanga o le palmia ya mero ka mai ki kapot Kapukin fa no sio o uma. Le upu le fa nga so le se foi sa fa mtai o le fatamari. Ele I tau ne se vai fatamari loa le fa unga e tu so foi numero man la fo tu loa ia le malo I le vaenga le fatuatua o tas. Ele loa ele tangata fa malo le melanga ka o le fatamali. O putino ala na ele ilo ka ka fa malo o ka ka foi lele e ilo malo ele ilo fa inga ele me fai la ku menga ele nga ako sisi la ye le ska malo e sa lalo mangian fa kala e ki nga ilo e vale nga kala la fai ya ya o le tau o tatou o le tali ye wa kala ku si akali le vale u kako vale u mako fu kako so let him be that fool who kept making false promises to the nation. While they se fa balbaleo, se fa le alo fa balbaleo. Malo, tai ia, toi se fitile vui ona. O le hase ladies mai malanga va le saina le se lau mon tupu nai o le hase tulanga o ye le fainga malanga. Le ele mena le na watu saina malo. Ine yo batu se tala se a o le tala le sa matu tala ni se la o tala ya o le tala o la ua tufa I matanga ba I tas ele vai nga mai o fainga le wafu ele vai nga mai o isi vai nga ele vai nga mai o fainga o le afo o le fainga ka konga ka fo ia o le banga ma liu le sa I tatu tunu ele tasi la se mata fa yoi no mai ia la usainga ngai la ula na fa longo ia I o la ua pe u foringo o tufa I matanga ba te tasi o la wa fa longo wa mata nga wenga I la to we no mai
ia le vai ko ia pathologist le ngau mai la tu la na le wa matala tu nga le ngau le o fa ia amatan fa ia su ngau o mafu anga na mali li wai la tu le sa tu o le va ona ta o to le aisa la ngau vai fa pena fu la le si vai nga le fa pe o le vai nga na mai o fa mo ona o le wafu la umatu ba ia o la u ka penga ma ia vai nga e o so ai o ile I vai tele. Ia ole tani atu la lea, ai pena ufai atu o se lipoti le mauture na lipoti, but o se tala na au mai I le matu Talanoa ngamnisi la utu stala Tatou tu, o la tu ia o they are the sniffing dogs. Ia ilu Tatou tu ile baba I o tala me tu. Ile nga whaaloalo lau sunga tu le. Whaftai voi. E fia tulo ina pe ala le tūlanga le ile autoba ato saina. O le ala pe maua atu lau saunuanga, o lau amata o na ngā lulue isi. E pe o le tūlanga le nai le sa ili o mafuanga na mali li wetangata nai e walewa o na ile aisa. O lona winga ele I tu ua fo ile quarantine I se taimi. Pe fitu aso pe sful faso. O le ase ele vai ele quarantine ele vai nga la ia foi ia tautonga ia na o mai lo lava ia ma salo ai na siaki ia to release lo e fa tino la tonga ia le ale saunga le mu Samoa ona o nei fai nga malanga your guess is good as mine o le afo le toa ma le tua o afo le nei fai nga malanga I soifu ma lo Tatou Samoa it will be the same answer fai down na ilo ia mea ona o la mo fai alfa I unga le vai nga fo le o le SOS e po le SES o kale lo po la le sa o le vai nga la le o fa le ve fa fo se in fa la tua ia whaftai voi. E se ia ofisili atua le tūlanga le pe ona iai nisi fo o lo I lunga o le e pe ona maua le I whasalanga fo le media mai Tatou atunu. E whapea le mwhai ona tau suia se whai unga ua sainia e lea o le malo. E fua la ile tonga fiti so ona whai lea na tapena le komisina whainga pārota le ua sainia I lea o le malo. E whaamata ele ono tāo fia aila se unga mautua le whaamsinonga ona o lea ua saini le malo e tusaima tūlanga I o le whaavai. Ola utali atu pea uia I lo utali tononga. A fai e se ona whaatino ele mwhai datu e maile me se whasao. E avea me sao. Ia. A fai o la sa no fai lo tusi o parlemene ele o se mta fai o ile ale komisina fai nga palota. O longa winga laka ko kero o fisi o le foi la o mai lunga ile fa sinonga ile aso lulu se vai tu nei. Na o to sirvia le tali ele fa sinonga. Whose authority le na fai ele fai unga le. Fa tu ina la o malo masu iaile le afo ile mele ka kau ko o mai kom se kengi. Ia ole atonu ua lava le nama matutoe mataoso e avea o se tali Manino a fai o life sitting ia fabio ele ai se isi tangata I tonu ole tunu ole nei po le loia po ai e mafai o nga fa makala inga kula fongo ile fa makala ingi loia ile fa makala inga fo ia o malo e tasi ale vaenga o whamatalaina mai e whamai o lea tunu o I lātou e whamatalaina le tūlafo e pēla na sao no Manino le fionga I le whapisira chili fau ia si mativa na sao no ai I le media e le whakongua e sesi le vaenga o whapisikonga e kuko kasi le vaenga o whapisikonga kuko kasi le vaenga o whapisikonga nga o la kou le ia la kou ke whamakalainga kulafo o le isi lea pou kukoa, ma le pila malosi lea,
ia o ka fakolu o pulenga malo sa no Manino le ale fionga ile famsilsil ia o le fisili la a oila le miki le nga fa makala le mel ia ile nga fa lo malo faftai a ta pena i le whamoe la surulu. E tu mau pea ona le whatanga ina ia wa lena maua atu i mori mau foi a le media ina e wha pena whatapu laa i lantou e anga i tutonu ma le lei ona scan tangata e anga i tutonu. A whatase ila ma tapu na o mea po e ata ma o lea so wa e pe se ia le se matafa yo le ala tu per le fisili po le asa Finagalo ia e te tau ona tau fiani le media ia atoa fo i ma ni me po ata e ave tonu o le aso lea alo va te tu so foi ia ti sile via foi o le pule o le potu famsino o le famsino ala valal tu la fono e fata auto mai el famsino ele mo vai se singa challenging ia anga o le pule fai to tasi o tonu o le potu famsino o le famsino mala na fai unga a fai la mala fai unga ia man tu ho le full bench le sa fai ia a fai la le Finagalo la to o na yai mafu anga e la to te sila fia ele te tawai o na fatino ina le vaenga ia a tonu po o le puipuinga o le sanga le mu o le puipuinga o le fitine ia inga o la ngona o tangata se vaenga fa pena ia ai pe no foi atu ele me foi session silingia le na e pule fai to tasi ia fa msinonga i tonu o le potu fa msino la pule ia to tonu fa msino o le full bench ia o le lako fa ai unga ele me foi session on challenging ile nga fa alo so foi malo fa ftai se maya se Finagalo la fionga vui alu nei suanga o le vaatele ai tole unga e tai los furuono e o le ase sila fia la fionga pe afai ai toi fo e fai se palo tala atu se maya so Finagalo tulanga le quai fai fitini fai incake ole Silvia la foi e tu la imalo tu langa na ye o na winga e tu fo ile tu no balot e tu fo ile tu no balot awa ele foi on tu e assistant ata tu la lu fulon ia ole wa ko le mauka ia marka ka ko kasila la fa popo lu fulon o na winga ele me foi on foi ese foi nga malo wa ele ro po ila foi nga malo afatino e fo ila e foi nga palo tala tele le tuno ben Silvia Samoa have spoken o le tali Samoa ula mai le vai fai el fatu tu le tu Samoa o tasi e avea foi nga malo ma foi sa e ala i le Finagalo o le fionga ia tuala ele isuia mai le o le ngia le fionga ia tuala ia lana te utinonga sa faia ile fionga ile loli sunga le palitele le fionga ya balasi malo ni vai ai fa pe fo ia le fionga ya la uni le mali etoa mali vai fa foi le fast ele au Manino pe ona saunoa ia tuala a maea e sawa ile tu al fa tu ile tu sa mo tas mali ia ole alae ele o pepelo tuala fa maoni tuala atonua o na anga lava fa por kiki la to manga o ta longa ia se fa longo fo yo la pi ko moranga la ko fa ngo ala manga kingo kwala ala fo nga ala ko fa mo kwala o ai ia pe no fiana o mai tau na mo tuala yo se fa longo e po anga la ko fa ngo ia o malola ia ele la se fa ngo fo ye inga sa wa nga fi ma kwala ia skala ngo fi me Samoa sa ya fieme o le ala ya uma ya apela no foi atu Samoa have spoken and when they spoke they elected the newly elected party the newly founded party to be the next government to serve
the need of Samoa. But all more kaalo leanga mar kaalo porkiki elelea. Wala ngi fa umi se ka kome. Iyo. Ele ngang fa lo su foi. Ia, mana ia. Fa malu lua tu foi pe a fai o tau fa sala ese atu se fesili. Ai pe ai e fia tu loina po o le ade tūlanga o le a fai iai lo tātou atunu. Ma le tau matematenga o vaenga ia. Ia tātou Talanoa. Pa war tūlanga i ke ua wha ia ili tātou Talanoa nei taimi. Ia pe o ngai mata watu o lo anga i se wheau tāua i le nia fiafi ne i wha umi le kako katalanga. O le ua sui le abita vale. Le la o sa fa le leila vai tal te diatu le alo nosi o sili nei fiafi. Ia. Ia. O se fai lala utala e lo se fesili. Ai a mai e so Finagalo. Pe mana ia le tātou Talanoa fa pena au ni matele ni fesili manitali. O le tātou a whaeloa inga o le a masani ai ia tātou Talanoa. O leo te tau mate vui. I se tūlanga whapena ina nei te ua toe pai i ai ia pe a maile i unga le whaamsinonga e tū mauale le vaenga le te ilua ono. O le va ailu umawau whauili e whapea mai o le vaenga o le whaavai e le mawhai o na suia e seisi ia tūlanga e Finagalo malie i ai leo le malo ma whaatino lana saini. E ui ina o la fo iwa langona le sai a le whailautusi o le parlemene ia ina ua whaatino se le komisina. E pei laiva ai whapena i eilu manatu. Ai a tūlanga la le lei la tātou vaenga ma ia pi e whapea so langona a mai e so Finagalo. E au nga whapea mai kumalo o le kako vaenga le ututu mai nei. E le koe whaiangi a lako paloka. E pe o so manatu le nao te talo iai. Ia tā pena iai nei o tātou vaenga fo. Kāro sia ia. Ia tupu se me whapena. Ia e te whapea mai ia tu malo o le watutu mai e le tātou lua sifuru ma leo no lea. E le ai e le koe whai se pālo karangi kumaro o le mako sui arenga. Ia e pe o se vaenga le nā. Ai ona oe o le nai le tātou atunu. O le ase mātau ia e lau fionga. Ai se alawa e sanga lango ina ia e nisi tu malo o le hitau pipi. Ia. O le vaenga le nā e whaingatala vau na whaiei se tali le. Ioi. Wai tofu al tangata la tō malana tali. Ia i pe ai se alava sa lango ai le HRPP. Ia. Kariar ngā vai. Ioi. Ngā fo ki si le fia alava lau kali wa ole kako ngu ki mea i Samoa. Ai ole tala ho ile mal pese te maiki. Ia afa ir tulanga le nai o tu malo me tu malo ele ko fesi ma ko palo o melal ngai pulele ku malo. Ngai pulele ku malo. Ai o le pese ho ile le fai ko maiki ya. Yo lolo mo longa lua. Le ngai utile valo. I lau sunga i lau tofa foi na pe foi ia tu la epa mal fa fo mai ra tu a fai e to fai nga palot ia ole waitale tu ona ua fa la vela veina no la to filfilinga ia ua fa la vela veina la lato fifili ai kanga ele fa pe se tala vanela from talanga so foina ma ai kanga langolango sala sa paloka le japipi wanga nganga mai nganga lea ia karusia ko fa se fenga paloka ma kile ko fi langolango se japipi ya me ole sail na fenga beta to le fenga palo ia ya karusia ia wangi ko fa se me siro so ai siro so la qualified paloka ia ol ma nei la na pe fa la fa se si palota ia se
se yo ta alo tasi ia la ta alo ngawale ke le kalo ya e no fa te le fa volunga seis ai fua i le tali le tunu le anga ua le fia le tunu ina ua le fa o nga ina e le sa tai ia le Finagalo Samoa tula i mais fainga malo fo ia i le tali atu le na so foi mari aftai mo lo Finagalo fa dia de vanga le awai e pe ia ia o vanga ese o i me o le lumana i le tauno ia o tama fo fonga pe o kau ave fa penga ia le na fo ila e pe o na manatu atu ai fo i lo tula i mai le o nga o mo ko e anga va ai ke mo e pe a le ase tulanga i tula i mai le fam sinonga le nei ai o le afo le na Manino a vui i le asinga le tumalo le tula i mai le afo le me talapelo le u fa tu mai na Manino a le fetalinga le to o le tumalo i le latu asinga o lo lato i tumalo e le luani sui e kasi alo la kosui o le tali no maua tu le Taimi o le afo yo o fe lafo inga to i tunga lua ia o le mea lana o le mea oi e a nga i le to o le tumalo ma le asinga le na iei fa matai na iei se nisi upu i tua mai e toe au ili le iei le tali le na ale to o le tumalo o lo latu i tumalo e le luangi sui e kasia le se sila fia ia o lau fionga malo va te tu a su boina ia la le Fai'oa se tala tele le vaenga le na wa le o pe a fo o pulaso e le bela vale na e pa u le tumalo ya ai nei le so sa o mawai tala ya ile o seli poti mautino ala na me ai na tala le ape no foi atu a se me o mautino te veto le mautino a se me na se tala foi le sala tua ya a se tala sa tua na mawai le so o linga mai o le o e te pena mai le ya nisi o le tu mano tai lo ia i pe te o le ile se tala fa maria na ia o mai e tau sao i le o lo fai al tangi e abitua mai malolo ese mai ma le o lo Finagalo ai e tai o mai fa fai ia o se talatu le na ia lengo fonga la ba la to mai le tu malo le o Talanoa i le to ma fa lo mai o mai lo la to Finagalo ia malo faftai ono o le ai e manatu telefoi i tulanga o tutuangia e pe ona iai lungo le ala i lau fionga vui a le ua ta oto ia fuafuanga foi o le a tatu toi Feva'ilia'i le afia nanei ia pe fa koso pe fa a muta foi le maua Taimi tapula ia o il fa moe ka koe Feva'ilia'i ai le Taimi ana nei se i mai foi ia se Finagalo lau fionga e tenane foi o le faa lau iloa ina mai ia o tūlanga e peo na iei le whanutanga le nā lo Tatou taitai ia tenane foi le taitai o le lai tū ia ma le fionga le ao le malo ia o le a toi maua isi se Tatou Fai'oa inga e afia na nei ai mai sau nuanga whaai ia o na Tatou tau mawai ai le mo nei Taimi Tatou te toi Fai'oa isi Taimi o momoa malo va te atu so foi na va te foi le sunga ya epa ia ele ngate lea o le aunanga ma le tua si fonga o le tafo va te foi Samoa le tuta po inga ona o le faunga ina ma e lo tu po ia mo lo tu ma malu lo tu fa fo anga ia so mato vai e tau fo ia e pelo foi ona taua ia e ui ai na tele tu ponoa ai leva faiao na tua le meao na fai pe afso tai mai e uso nei ona e manatu tele i lau tapo inga Samoa o tau fo i maru tatu o tunu ona o le tapua ma
o moli le o singa taulanga ile tua ile aso ma le aso ia ma whanono manu ile tua na au maia se tali mo Samoa e peia upu e masani ai i meo whaangatama e isi ta alo ia a e peia o tala hoi lele e ka alo e maau solo ai ka ngaka kapua e pe ho le tala e whai i whai mo ngā te whale ia a uru le tafe ia se le fituia vai singa ia o le tausili ia le pa ia a faina i lava lona tini fa pena fo i leu e fa pena la tapo inga lo tatu tunu oi wa me o tupu i Samoa nei e ala o no tu tapuai ona o lo tu loto atunu ono loto atunu ele o se loto te fa vale la le loto le pe fai mai ku le pa danga ta fa vale ele ta fa vale le to fa ele ta fa vale le fa utanga Samoa ele ta fa vale ia le fa fonga mau mai a Samoa la ta wa e ta po i fai vom kiute o lo va pe ona fenga ilo ta tu ia e pe ana mato foi atu Samoa a fai o le asa to fa fonga le tau mi se tau mo foi atu e li putiatu ia e le tau foi i lo to fa moe ia se a tau mo foi atu ina ia va pe ona so atu le taimi a wala ta po ia utanga malia ma to fa malia ona e iai vaenga e ao na tau fiofi mamau ai ia e pe ona o fa matalatu se io ai se ilonga o fa matungu mai e tai o le vaenga fa fai ia fa pe foi na fa matungu mai inisi o fa matalanga ai ale fa misnonga le o tango fia o vaenga na e alai o na alu ma fa tete ia se langona i telo taimi a o le nganga ia i le fia a mafuta atu ma fa so atu i vaenga e pe ona e so tai mai ia le ofisa fa saralau ia tira fia le tua e tua me uma ai tali atu ona o le amana ia o lau tapo inga Samoa wa o le upusiri le o te tau tala so iei o le upusiri le ona taua i le tu malenga ngana fa Samoa o le amana ia e ala ona matou se malo matou taimi a wa ia le fa moe o le wale si fa sara lau ona o le amana ina o lau tu tapo inga a faila ele tau i lau tu sila ele tau lau tu fa fonga mai ia sa matu tau fai atu ia asu watu la malu kuenga i lau tu tapo inga ai manatu lava ia o le tau fai lava i le fai ina ia fai ia on fa so o ale ta yao a wala tapo inga Samoa fa tai fo ia tu le epa ma asu e foina ia ele o utu vala va ona fisota i mai ia ma tau sili ele mo laua ia ai mo tapo inga tatu ia o le tala fa au pe ala to singa taulanga Samoa fa au pe ala to tapo inga fa au pe ona tu lo to Finagalo i le tua wa Italia le tua Italia le tua ia tatu talia lupe mau no wal fa mo le aso le fia na nei ia pe fa yo le a fa au ye le unanga ia le fo ia e mua na o to e mulio na o mato e awane o to ia ma awane mato ia wa levo na uma no to sir fia tu langa pe ona ia ia le vaenga pe ona o ta ua o le atali ai mata fia ia vaenga se i futo a fa la lo ia ya mai a ona balele sa non te tai vai fa o felo foi o la ta auto ia o le tali na mai le tua o le tali na mai le tua ia ai po le toile nga fa malo mal fa tai la se upu le tau tamali lo do fa fo mai ia we a wa ko mai ka malo sa la fai ia a wala va ne ia faina le e teval to fa mal fa tanga ta tu no ia lo fungi le tua lo to nanga a tu le pam so fuina ina ia mau pe alo lo soifua mal malosi ia wa tu ino ta tu no ala le nanga si fo o ta fo pa pe vol ta po inga ta tu no ia pe le nganga o le tua i lauto ta po inga ia mo fo le mato wola ia te mi ta tu te so ta ia
ia i le agaga fa'aloalo Malo, whaaftail tanoa i lau whionga vui. Tu sai o le nei taimi o le tātou whilo inga. Le lava ua whaasaporia muri lau e tu sai o vaenga ese pe ona e sa unoa ai. Ia, e le ngata ua whaamawhanwhanaina ai fo i le tāpua i whaafonga mai al tātou atunuu. Ia, ai o se matu pala fo i ale nei au unanga e le i te le tau whaafetaia o nai o uso. Ia, e ui aina vai, ia o le langona ale na, ina ia maua so maa o ngā awa Samoa, e ala i tātou whetuwha inga whapenei, e le mo se le lei o le nei au aunanga, ia whaalau tele se tau tua, ia e pei foi ona e ngā luea i tausanga o tele, ia i le nei lau foi au aunanga, ai moli le nganga whaafetai, ona ua whaasao lau taimi, e tu sai o le tātou tau tua whai pea, mo o le tātou atunu, e whai o le maa whailo i atu, ia a o lau tali mai e tu sai foi o vaenga e pe ona a afia i lau saunuanga. Ai e leanga lele i o le atua i lau soifua uso ta uso atu vaiane o pa ia mo mamalu ma whanawhana o tātou langona ma tātou tala ia pe a o tātou whapena ia anga lele i le atua tō manuia mai a teia ia wale soifua i lau fionga la le tino maleanganga i tu sai o wala foi o tau tua i nai lo tātou atunu e ala i le vaenga wha upwhai ia mana pea le Suasua le atua i lo soifuanga lue ia mamaoni ngase ia e teinane foi o tūlanga e pe ona iai le nei vai tau a wā o lo mawhau alofa atu pea ina nei te ia wanga anga ina lo tātou tō lau apinga ia awai o lo feta fa pe aia vaenga o iai ma salonga fa pena ia o le lau fale ai na foi mole moi monoa ia o lo fa pena ona fewa i solo ia ona o iai foi le lotu tinga ona o le mea monia o la to o fai ina ia ai ia nga le leile tua pui lo to soifua i tūlanga uma e fewa iai ia a o feanga iai ma le nei vai tau sa i linga o le ami o tonu ia toi fa fo iai lo tātou whainga malo e le pule mamalu a lo tātou lava atu nuu. A le nei afiafi ma ta inga e pe ona tōtuangia i o lo ilunga o ala ia iele nganga o le atua e watu manuia e whenga iei mana fuanga. Tātou toi Feva'ilia'i i se taimi mo e po ana nei vui ia ae whaasoi fua ia mo le nei taimi a lo lofa tele atu ma umatuila epa mo o ele uso. Ia soi fua ia. Soi fua. Ia. O le nā ua ua mai le whaafonga Samoa nisi foi o vaenga e pe ona iai le whaatalitanoanga foi ia ma le fionga le tama sa tuala le fionga ia vui Seigafolava ma Sinamua e tu sai o le tau momoli nā tu lava o sina Manino o se malama mo lautou nofo tāpuai le anga o le mea Monia o i la tau aia o lo i le atunu maua tonu ai e tātou mea Moni o e mo i whai ai lunga o le upenga te whailangi ma le Facebook ia ai o fina wa inga lama i tu e lua e le maua se toa maalie e le maua se tali Manino ia o mea o lo le malama lama ai tātou ai o le nāua longo maua e lau tō whaafonga ia nai vaenga fo ina Talanoa ai ma le fionga ia vui ia tātou tālia ia e pe on saunua vui tātou tālia lupe o mau ia e mise foi ia o le afiafia nā nei ia se i whono ane foi le paa mo na vai ia o na maua leo se isi taimi ia e toi avatu e se tau tua al si ufonga le tai au fau ia se i o tau whaafafonga le na maua i le Talanoa i le nei aso mo le fionga ia vui na iai le whono le private meeting a tai o i tu e lua le na tula i mai le tofi pale mia ia fatasi foi ma le tai o le vaenga fa upfai o le fa tu le tu sa mo o tas ia ma le ao le malo le na fa pe o le maota o le malo sa fa tino ai al fontanga tolu lea e le fa tanga i nai le media ia a tonu o le vaenga le nau na nau mai ia le Finagalo le fionga ia vui ina ia ala tu nei le fofonga ina o le atunu ia i se tūlanga o le asau noa iai
le fionga fo I le sao na whapito, le fionga ia fia me Naomi ma ta afa mulinu u le lua. O tūlanga lai pe o na a mai e le wha maninonga e le fionga ia vui, e le o mawhai o na a mai wha natinati le temi le nei, e wha pe o le whono ua uma, ai o loo iai mea o loo I loiloina, e le fionga I le sao na whapito, ia te nane fo o loo ia le vaenga wha upwhai, ia a mai ana tūlanga ia o na maua lo leo le Aganuu, e wha fofonga ai, pa I o le atunu, ia I se saunuanga Manino, a le fionga ia fia me, e tusai ma tau le manga uma o le latu whono toru lea, I se Taimi ana nei, I le Itula e fitu, I Samoa, ia e o le nae, ua uma le wha apokalame, e mai alola latu whainga lotu I le afiafia na nei, I Samoa, ia on ea lo leo o le saunuanga, wha malama mai le fionga I le sao na wha pito, o la latu whono whai toru lea. Ia, ai o le a tu wā foi, ia, se tātu se pese lea, ia tātou te mapu te isi iai, ia ona toi mawātu leo se isi whaalinga I se teimi o mua. Usi mai lan whaafonga. Ole upu Moni Ola whaatau wa asa whai Ma ave Fai'oa Tumu ngaia O lou nau Mo Samoa o le pele I le lato Fai mai a se whanonga Samoa, na masaa le toto Te o te remana o te ona Polonga Pe e te a e a fo I maunga Na wana longa O te lefi e ma ai o loi matamani Joy for long a le Samoa ile maile Hawaii e fia inu I mea tina Malafua ilo naola I puapunga Le tau tonga sa ufaya I le alofa Fola o fala Samoa I o ma
whawhiwhianga le sunga ia King Whaipopo. Ia peo no tō whaafonga mai ai. Ia a o le Taimi ua rua sifuru manitasi minute te ai nei le tūlai balu. To tele a la tō foi fotoa mafuta mai, ma whatasi mai le tātou porkalame. Ia ua le maua atu ona o le Taimi sa Talanoa ai ma le tātou malo i le nei afiafi. Ia e whatalo whātu i lo tō whatasi mai. Ma lo tō au ai mai le tautua al si ufonga le taia fau, ma le nei porkalame o le sa afi le Fai'oa. E whatalo whātu ai i la tō umalava. Ia whatasi fo i mai la tō sa tātou amataina whatasi le nei afiafi. Talofa lava ma lo soi fua Manuia, tau ata i fuafuanga mwhea o le nei aso. Ia leo tātou Feva'ilia'i i lunga o le malai o le si ufonga o le taia fau. Ia a olo maa ua lunga le au ino le masina i lo tō soi fua Manuia. Ia mai le alofa mananga lei o lo tātou tua. Nisi fo ina mori mai au tō whaafesili. Ia e wha malulu atu. Le mawhaino o whaitawina. Ia ona e umane se tali a fui a vui. Ia aua aru sawa i lunga le kampiura ua le mwhai e ona ma ua au tō fesili. Ia e atonu o whaamariaina fo i lau tō whaafonga anga i nisi o vaenga sa fesili ngia ila fionga ia vui. Ia ma tūlanga umai pei ona o tō whaafonga ma iai. Feva'ilia'i mwhatalo whātu ia reiken mauia. Whapea fo il sunga ia lo ese le fono. Sunga ia li a taua e te wati fua talo whalavauso. Alo soi fua Manuia o a Maise o tātou a ingai e lo tātou atunu. Ai mese fo i se tātou. Ia. Le lau maua atu. Ia alo whātu se o anko. Ia. Masaloa o ingur koe inga a li atau. Ia. Talanoa i wa kaunga kuranga pia. Ai alo whatele atu ia utau malama a li ataua. Tātou a inga atoa i nā. E whapewhau an whawhiloa e atu a Willi. Tai le solo e le Sara. Ma lolo soi fua Manuia. Heni au tanga vaia. Ia. E whapewhau an whatalofa atu ia ana maloi. Ma lolo soi fua Manuia. Sitaki se manu tafa, talofa lava, mati le pule. Oh, malo soi fua Manuia. E whapewhau i aro chei mitro tonga ngai. Talofa lava. Lau mua tasi toa. Whapewhau i o na Feva'ilia'i i le nganga whaaloalu ia heni au tanga vaia. Oi ia. O le e pei e le fia i mātou Talanoa sa whai a heni. O le te whapea mai so ia le pelo oe lea. Ia. Malo. Ruta. Tauane, talofa lava ruta. Malo. Willi Aleki. Whaafte tele a le whaatasi mai a tautou umalava. E lenga te leo, le Feva'ilia'i atu ia age nuu kauli. Talofa lava. Malo soi fua Manuia. Ia. Loo tapua i mai pea mai mo mai se o antile ia sala. Pape fo i ona whaatalofa atu ia manu muipu talofa lava manu. Le talainga la fionga ia muri au teo talofa lava. Maria Alosio talofa malo soi fua Manuia Maria. Pape fo i ona whaatalofa atu ia autanga vaia afa Samoa talofa lava. O le whaatalofa ma le Feva'ilia'i atu i e le whaatasi mai o le tamaita i a whale Knowles. Lucas Seaso, ma lor soi fua Manuia Lucas. Ia. Whaaftai fo i mo le fua losa. Ia le fo i lae mafuta mai le sunga ia avi ulu. Talofa lava. O le whetalainga ia namulau ulu fiso, mo le whalitua ia tina. Lona tausi ia tina. Talofa lava, ma lor ngā rurue le ni aso namu. Tāwai
lauago a muia malo le soifua manuia faafetai le faatasi mai toe sulusulu moa ausua malo le soifua manuia i lau fioga ia e faapea foʻi ona faafeiloaʻi ma faatalofa atu ia makita leleaʻi inu malo le soifua faafetaitele lava i finagalo e pe ona faalia tai le faatasi mai ioe ia ma faapea foʻi ia faafeiloaʻi atu ia seua muli tofiga tulia faaiʻuga a sam talofa lava malo falemaʻii tole afoa tavita malo le soifua manuia lau pitalega falemaʻi paulo tosi talofa malo lava le soifua manuia faapea foʻi ona faatalofa atu ia filipo tagaloa o loo mafuta mai ia malo ten ia ioe o le agaga fiafia lava ona o loutou faafeiloaʻi mai e faafeiloaʻi atu foʻi le agaga faaaloalo ia se uso le ia le fioga ia vai au wili pi salu faafetai taputapuaʻi mai uso ia faafetai foʻi le faatasi mai alofa tele atu e faafeiloaʻi foʻi iā pepe fia lupe o loo mafuta mai faatalofa mai ia talofa lava foʻi i pepe tailua stu mo koma malo le soifua manuia le ota ti mafua malo lava faafetaitele lava i loutou faatasi mai ia faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu ia e le tamaitaʻi a le mau jauni malo le soifua manuia ia atonu o loo faafogafoga maina iau aiga iuta ia o loo momoli e tele atu o lo faaga mai a le mau jauni laine vao alii malo le soifua manuia faapea foʻi Joe Brown Jared Misipele talofa lava faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu e ata foʻe faafouina ti koria tui ma seve malo le soifua manuia faafetaitele lava i le faatasi mai malo le soifua stu faafetai o lenā lava e te tapuaʻi mai ma e faafogafoga mai le fioga iā toʻamata sao i folau elisala faapea foʻi le tamaitaʻi a maria fatima le vale talofa lava aumua pisa i vala tuiga mala malo le soifua manuia aumua o a maisi o tatou nuu i lenei taimi malo jamp ia o lenā lava e mau mai le toʻamai ia faafetaitele lava faafeiloaʻi atu ia Carlos Misa malo le soifua manuia tupe iusi faumuinā faafetai mo le losa ia tama o le puni a lava'a o loo mafuta mai malo lava pila faafetaitele lava i le faafeiloaʻi mai manuia lenei aso uso Johnny Finau ia faapea foʻi le tapoʻiga le faletua iā soli ulale malo le taputapuaʻi atu o le faletua soli alo foʻi le fitaegaluega o lenei aso pe foi ona faatalofa atu iā tavita lio malo faafetaitele lava i le mafuta mai ia ma nisi lava o le lautelega o le atunuu o loo faatasi mai ma mai moa mai le YouTube ia e toe faafeiloaʻi ma faatalofa atu lenei auaunaga le siʻufofoga o le taeaufou ua taunuu mai le sopo malia uiga talofa lava Livingstone e tauvao matagofia le polokalame o le afiafi e tusai ma le fesootaʻiga iā pui suʻufaina iai lava i latou o loo faalogologo mai ona o le tauva'ava'ai ni masei ae o le tali tonu lava na o loo tuu e faaali mai o latou lagona le isi taimi o le delete e sa ona tagata va'ai ia malo livi faafetaitele lava mo ia vaega io e tatou ono saʻi peʻi ai ia i uiga foʻi faapea o loo feʻaveaʻi e matamatagi ia e o le tua o loo anau peʻi ai lou loto o teleteena lo latou faatuʻi ese mai ma le lagolago mai le tele o polokalame ae manaia le o le manaia foʻi o se faafinauga debate
o le whaatamali i o na whai. A sawa ele nā, ia, oka, o le susua ma le lololo le nā o Talanoa inga. E le se whaafina unga i na ia mauaingi foki ngā uru vāne, le whaafonganga. Le whaasoanga o manatu ma mawhauwhaunga. I na ia maua se mana maanga. Po a mawhuanga e alaina lango le Setu. Excuse me. A oa foi ni vaenga tā ua e mawhuaina te te le Setu. Ioi. O le whaafesuia inga nā o langona ma manatu. A wae e leilope o le tate te tei. I o tā langona ma ai ata whaalongo atu i leo o lango. E mawaini ata ni manatu fau. O na o ta sau leo ta nofo i lo ta pumo mo o ma lo ta pausisi. Koe fafola le lei leo manatu malangona. Koe maka i pia o se movie lena. Lena o ta mata i le Taimi o Talanoanga. Ia mawhetu wha inga o langona. Ia unga ka sei mai leo le mui a e tapa sa ina ma wa o ina ita. O nga whai ai leo la ka whiringa. Ia. O na mana ia leo o se te peite ma se whelawhalawa inga whapena. Whatamali o na whai. Wha o o ina le lei o na whai tūranga. A o le tūranga la leo lo ka wa iaku ai su e whiwhiloi marenga ngana. Ia. Se o lo te whaafetaia o le mana o le atua. Le ngā luenga le nganga pa i o lo. Ia ma le te taloa whai pea ai le i o mai tua o le urupo o lea. Wha mole a mailo file mu. Ia to ma lia i langona i manatu e langa. Ia. O le nā lava. A upu ia la lafo mai ma le ngangana so i whiwhiloi o i o wika fiola. Le matango fie. Le anga e le o le malai le e le whaasaina. Ai ala ona whautua ina awana i whaonga mai e. Le anga o lo filongia le mai moanga ma le tāpua inga ma le whaasausaunga. O ta mali, o whale upolu, o whale tua, o le itupa o ta maitai. Ai tēnā ne foi lau whainga luenga le tua, senga o whaifi au. Ia lea la whaaliali mai aia la winga whapea. O pia e mafua e ona whautua pea. E le muta ale, ia. O langona ana e whautua ai. Ai, o le isi avaenga e whaanoa ai. Leanga e, o le loto o le tangata e te tei. I ona mawhau role lafi. Ai a mai se ata pepelo i leo sonata, vāne le whaafonga anga Samoa. Ia masai ngoa e fatua ia, e lafi ai. E leo se taalo le lei la le nā to ai ngā taalo. E leo se e le ali mai ei. O se tangata e fōa i e le atua le loto tele whea ngai e manifi naunga whapea. Ia a upu a le atunu. Ia ua kako i loa koe ia le pala ai. Manea o whaafonga anga i upu e tautel sao fo i ia vaenga. O lo whapea mai Chief Tapunu, mole o le pese mole manao, you sang to me covered by heavy tama production. Ia, o le saili fo ia, le tā pese Chief, ia on moli atu lea. Se i tautua nea i lalo mole tu i la ia se uso ia i o atua a mauli o lo whaatasi mai whaafte tele a iu ia Manuia tele a fōwhanga o lo whenga ia lo whaatele a tifoi ia pese lana nenta arsanga ina e te maita ia losa ia usi mai whaafhonga.
taangasa tafono no ia fauleva faalongo ia malileo mai ileleo mai ilunga ia sauni oni le au paia mo faingata lima se furu maleiva fo I minute o lo totoe o lo Tatou mafutanga I le nipo. A velo e atia le vuka whaataui. O lo mafuta mai I Sydney, Australia. Ia, malo lava le soifua Manuia le vuka. After ia le Finagalo fo e peona whaalia. I le ngata lea o le Feva'ilia'i atu ia pira. Wow. Sunga ia pira le au moana o lo mafuta mai I le nei taimi whaaftai tele lava pira ia le ngata lea o leine bawali ma lo lava whaaftai le whaatasi mai Whawhilo e tfo le ngang whaaloa le whianga e ale I malemanu le lani paepaenga ale malemanu Talanoa malo soifua lau whionga ale malemanu a mai le nai tū ia Moni tele atu lo whaanga ia te uto umalawa e Australia whaaftai le whaatasi mai tai fo il whawhilo I mai e tu sai o le saunuanga mātanga fie ia ma le pese lea una e tāua o le vi o ne iafu ia le whapena on whai le malimanu le whawhiloa I whai a taupa matuu whaliunga o lo o mafuta mai ma lolo soifua Manuia e lau fionga whaliunga ia whaftai le whilo I mai whapefo en whatalofa atu ia chani whinau talofa lava chani ma lolo soifua Manuia se furu mo le fitu minuti ana tale o le Itula ipa ia tonu o le pese mo le mana o le atapunu o le la tapena mai ia ai o tūranga ana e pi ona
Tatou Talanoa i ai. O vaenga fo i fina wa i whapea. Mise mea o lo tutupu mai lo tatou atanu o le temini. O mana tua i ai i mala te tele o le tatou atanu. Ai mise la pea o mawhawhawa tu le saunoanga vui. Taimi o mamai. Ua pei ua i le fesili lena fesili ngi ai po le aso na Finagalo pe ato e fo i le atunu i se whainga palota. Maalia le vaenga le nana ma le saunoanga vui. E whapea ua o le filfilinga le ua whai e le ngata o le filfilinga ua polonga le loto. A o le filfilinga ua ita le loto. Se le matango fio ia pointe te le lua. Sili vale tuatanga loa, talofa. Ma lo soi fua manuia. Whafte tele ai le Feva'ilia'i mai. Ia e mise fua ufa manuianga. Ia. O Silulu, Paulton, Talanoa Silulu. Ma lo soi fua. Whafte tele la mai tūlanga e pe o na Feva'ilia'i mai ai. Ana kose. E le itaina mai la mala tapese. Wha malulua tu ana masalo e mai lau request. E o le taimi o whaatanoanga ma vui a tono le mafoanga fo nao le maua. Wha malulua tu ai e le whapea ua. Whaatuatua na i se isi. Ai pe a Finagalo maria i ai o le tamaitai. Ia toi whaailoa mai po le ale pese ina ia wha malia tu ai le Finagalo. Ia ma le ngang whaaloalo la mawani le whaafonga anga le atunu. Ia atonu e le ua whaatasi mai al sunga ya PJ leota Seigafolava PJ. Ma lo lava le pati mai o ao. Ia whaftai Silulu o naite mafuta mai au kilani New Zealand. Ia atono o leua po ua maua mai le pese a tapunu. Ia lea lao lea o atulo i le whaasaronga o le pese le neina tālusanga mai ia ana tapunu. Yeah. Oh. I just wanted you to come for me when I called you late last night. You see, I was falling into love. Yes, I was crashing into love. Of all the words you said to me about life, the truth, and being free, yeah, you sang to me. Oh, you sang to me. Girl, I live for how you make me feel, so I question all this being real, 'cause I'm not afraid to love. For the first time, I'm not afraid to love. This day seems made for you and me, and you show me what life needs to be. Yeah, you sang to me. Oh, you sang to me. All the while you were in front of me, I never realized. I just can't believe I didn't see it.
time to turn back time. I was fighting hard, always trying to make you mine. Now I'm crazy, crazy, good for you, time to fly. You gave me wings, you gave me love, now girl you're mine. Your kindness, your loving, you changed my life around. I promise I love you, be here till the end of time. Please tell me if you ever change your mind. I'm always here to listen, share whatever's on your mind. While you were in front of me, I never realized. I just can't believe I didn't see it in your eyes. I didn't see it. I can't believe it. Oh, but I feel it when you sing to me. How I long to hear you sing beneath the clear blue skies. And I promise you this time I'll see it in your eyes. I didn't see it. I can't believe it. Oh, but I feel it when you sing to me. Fatalo fatu fatismai o suli vai timu seu fale. Malo lava faftaile fatasimai. Ia. Ai I fai atua la utala le te so o tu ai tala na le la. Awa umana tua taimi fo I le matua I ma losi le atina enga o le lakapi lo tatu atunu. Taimi ane na o nai tau mawhai ai ati ai. E le pei o le vai tau le na a matai o na ma losi mai. E le tau loto inga o le tau whai inga o le afe iwa se lau mal sfulu a nga I mai I ona tau sanga I luma mai. O le winga la o le tala le tau whai atu. E taimi le nā. E toi titia le isi ta alonga e le whai aini misa. E matua le pupulua fusuanga. A oaso foina. Ia. E pea ma le whafutua I tua ma le line out. E a makaunga kala koe I lau kāpua I. E pe o le awhatono o le malai. Ia o le tapo inga le nā leisi no. Leisi tua le malai. Ia I whapena I tu e lua. E o leisi no e wha... A o leisi awha o le malai. E alu leisi tu ia o le tapo inga leisi no. O le mafua anga e taua I misa I ta longa. E le mafua mai tono tamata alo le tono le malai. Ai mafua I au mai moa. Ioi. O le tele ana o fusuanga ma misa I lakapi I lao na po. E misa o le au mai moa. Ia na tutu lea o le laufali ma tamata alo. A lai fai ia fafo. O isi fo ia misa. Wa afia mai mga I kamaka alo. Tainane nga o singa nga kola ma korkolo nga o fuolo fai kokong. Oi. Ai le vau ai. Ele au mai moa. E ma fua le misa. O le au mai moa. O ma fua la ona o wha matala le tūranga lea. Ona o le tau wha malia tu ana ona o lana pese le I. Maua I maua. O le alua ma fau. E wha longo le talanoa mai a vui ma tau tō ma natu nisi vaenga anga I fesili. Ale o so mai fia. Ioi. Ia. O le mea Monia. Ua fai misa fua ia fia I le misa I le te tauna o ia. Ai tele ala ina la vevea leanga kanga kausomale. Ioi. E umane ua tā ape ande se misa.
ia lai fa sa mai ko kongo le malai wa mo ko ka ngai se me malo se ia le foi la wa fa pe mai mo dia ma we fa msinonga o na wa mama e se fa utala ia ole me Moni ai le alofia o ina tele va vele alu al computer ai lunga ia le computer o maka e ma te tuli lo ina to ia me pe akere va vele alu e foi si to tele o le au mafuta mai le nei aso e pe o to e Talanoa i tūlanga ia e mafua na bevesi ta alonga o le au mai moa ale lau fa amtala atua la tangata e fa tupu le vevesi e ka ape ange le vevesi ia lai fa sa o foi le pe o le ngala au bane fa fonga o mo ko ka ngala bea io ia ele le ia la pe amatu fan mai ai ola ia pe o tūlanga na e fa manatu toi si kau fa ke fon ngale o so vale o le fa longa turo la o so no solo le tau fo le me fa pena fa tamali le Talanoa a fai se matai fa makai mai ai le ole baku foi ngalo so fa makai nga pe le ole fa nga nga pu lo foi le lo fa nga pu lo ia ole wa to fa minute ona tale ole tu live ia la so lo la mar pesen nei na to suia mai ta sanga tu mai ta ia ana ia se mera fa fa Fia
Sangaina ele tamaita ia ana kose ia le nasa auto whaafonga mai ai. Ua tātonu nei le Itula ipa. Ia o tele mai loa po to ia isi se tātou song request. Ia. O vaenga whapea ele tele tau whaamaria mai ana. Ele o le mea Monia ia ele I fatu se olo e lafi ai le nei o nanga I le maua o le taimina e whaailoa mai ai le pese le amatanga ia e piwa taua whaina fua ia ona o le au mai moa ia e o tūranga e whapeni whai mai e lisi lo matua ia o me sile o le naua toi e mai le pese o le matua I mana ia o le pese na e toi tālo sanga o whetau I tonua ma le oli mai o loutou a sautina. Ia. Na so ai rola Malaysia tatou pese lea. Ia, e pei ona talo sangaina nisi o le tatou o mai. Samoa, o tō whingana, a whono tile tuku ta whaiwha. A whio tapa au lea la taua, susu tau hili le matua. Le ai ka Samoa I leo, na mua I mara I lo talana. A whio ai le
ai whaona Whakapea matamai mo Tātiti matua i au whai tō tamole a rātaua E tonu lapa upole a fio anga Ole moe ape i tamai moa A ole tofa I le matua male aina Tapa au ole a fio marena O upuna o lopunu upeleina Ua tau tau ai I a Samoa atoa A fio tapa au ole a la taua Susu tau ili le matua Le aina Samoa I le oto Na mua I mara I lo talana A fio ai le ai whaona Whakapea matamai mo Tātiti matua I au whai tō tamole a rātaua A fio tapa au ole a rātaua Susu tau ili le matua Le aina Samoa I leo Na mua I mara I lo talana A fio ai le ai whaona Whakapea matamai mo Tātiti matua I au whai tō tamole a rātaua O leo tūlai mai tatu taimi wono minute te ainei le tūlaiva. Ia, tono o whaamaleina al Finagalo lau fionga li manu le ilani. Ia e tusai o le vi I fo o seo fio anga e peo na e talo sanga ina. Mātau atu, ia, le to e tolu se furu ma le wha minute o lo toi o le tātou maafutanga fo ile nei e fiafi. E pia o na Talanoa I pea I tū maanga o le tātou Aganuu, e te nane fo o le tātou whaakerisiano. Na talepeina e le porokiki le wai ai. E ali mai ai o le isi atu o le whaamamafaina e le au mātutua. O se whaatata inga leanga lea mō tupulanga la lupawa. O le leiloa malolo whaatamari. Ioi. Ua le aise loto whaamau lalo. E ai alo I ai I unga o taalonga na whai. E pe iala o na outau whaavavalaina atu, e ui aina ese fo ile mga alana mafua e o na Talanoa atu I momi o taalonga e pisa. Ia. E mawhai fo e wana apalai mai I lei unga o taalonga le na umatu nei, e le o aloa ia e leisi tu lo lato to ilalo. Ai meise alo lato taitai. Ua leiloa malolo whaatamari. Aisea. Ia ona e so se mea whaale tonu a e whaingatau na li liu. Ia. Pe so se mea lawa e whaingatau na ngau o se a mio sisi. E mate ia ngofia. O lo iai ni mea whaale tonu ma ni mea lelelei o lo tanu mia ai lalo. Tele ni mea leanga o lo oufiufi. E mafua ia ona le anau mai le loto o le tangata. E whaalongo mai I le mea te tau ona whai. O se loto o le whinaua ia. E ti ngā ana wa ia tu o matua I ali ale va o le matanga. Au whaururu maloa. Le whinaua ia, le fia to I lalo whatamari. O le tū le nā maleanga le atunu ua. Ua malolo loa. That's it. La for alo I tu ua malosi. Ma ua nei ngalo le upu. E toi oso le la. E a oe nei le so ai a utai au. Ngalo umana upu mana nei o le tātou ngangana Samoa. Le vuka whaatuai, wha mole DJ, please, pe mawhai ona tā mai le pese tupulanga, whaiti whinga.
pai heavy tama production. Ia, o le lei. O no leo o whaita wina. Ia. A wha ese so whara keti. Tau tele i loa ea, wa ngasala o tau ilo o tau wha ese ina o tangata. Ma ua whaia o tau wha masinonga. E wha vaina i manatu leanga. Wha longo mai ia o uso pele. E le ua whiriwhiria e le atua e mātitiva i le neila rolangi. Ia wha tamau a inga ina i le wha tuatua. Ia tō fia fo i le malo na whola ina e ia i e a lolofa i a te ia o usoi. Se ale au ngā ili tangata o whai mai o ia te au le wha tuatua. Ai le wha mau nia i ana ngā duenga. E ma whai ea e lo na wha tuatua o na wha au laina o ia. Ai whai mai seisi. O ia te oe le wha tuatua a o ia te au ngā duenga. I nā whaari mai ia te au lo wha tuatua e au noa ma ngā duenga. O le a o whaari te fo ia te oe lo wha tuatua i au ngā duenga. Ia. Ma lo a wha ese. Tu sai fo i o le a mai a fo i o upo le fionga le tua ma ne ia e wha manatua i ai la tau fo i o lo e sa ta ia le whainga malo ia le tā ua fo i o ia o aonga ia ai o le a so i lo mo le pesele nei korisi mai a vele ia e pe ona talo sanga ina fo e se tasi o le tātou au mafuta. Le
vaa ia ma inga foi o le polisi a vele pe ono tu whawhangaina pe ono moni mana o mai ei le uso ia abi o le utula i matatu taimi sifuru ma le valu minute te ai nei le tula iwa whawhilo e te mafta mai o le ke renga foi a tala lau whai toma a mosa alo lava nefi alo le te alo whatu sala ia o le ua tuana ia te foi a polima tu sai o ia ta alonga sa whane mafo fau ma tūlanga o sa iringa malo ia malo le tau atai malo le pali ia le upua ia mana tua pe fo ia lau te lainga ia to oso fo le la malo le mesili na upa iai ia fa after tele la va fa tu sala mal fa te mali on fa o le faiva alo fa tele atu Maise se oso mtua ia alo fa tele atu mo to uma ina I wa tua abauli malo lon sai usa so foi na foi Maise tasi o li poto a wise man can change but fools never ona nei foi vai tau o tele swinga o iai o le isi o manatu lava ia o sa o tonu ona langona e ui lava na tele sila fia o se mea o tonu masao ma o nei foi aso ua tau nu ai valo anga so foi nei winga I taua misa te vai inga ma le fultu ai le fetu iai ai fa malo tu lava le toa ma le lama papa le lua sa se lua ia fa aftai tele auso tu sai fo io sa unuanga matango fia foi ma fana mai ia ai alo fatele atu I loto I tulangi nai mele poni ia fa aftai le vuka I tu sai foi io o le whaamariaina fo I o le Finagalo I tūlanga o pesenga ia ma tautua fo I o le nei au unanga ba ana kau sa o le lele sa unanga whaaftai tele al whatasimai whaaftai nef tu sai o le alo whaanga moni mai whaaftai tele lau whatalenga au sunga fo I le li a wao tala la whai ia alo whaatu fo lana tonga whau ia o le pese al puni alava ali ana o le sunga ia lale ele ngata na o tauina I lona soifua o ina I abele ai ina ua Manuia tau mawhainga fo I le sunga le Feva'ilia'i ina o na po ia na toi whai aonga fo I le I abele e lamba lale si la fia o le sunga ia lale ia e tusai o tūlanga o le ele ngata o le ile ano fale atoa ma le whaavaa o le foi kolisi tau ma le maualunga le tatou malo e lava lale sila fia o le sunga ia Iosefa lale Peteru ia ona e le ngata na o ngai whaia o ngai ia ai o nisi foi o vai tau o le soifuanga lue o le auauna ia nanga lue I le fio anga o tanu ngā manono si o mātou nu o tanu ia o lau ele a o le nafa ai tu o le motu ia ai e whawhatai o le nawa e sila fia li ana ai whawhatai tele a mo Finagalo pe on whaalia e tenane foi ia o tātou maafutanga le nea filafi si Lulu Paulton ia pe o le nae Feva'ilia'i ia au tau ma Chief Tapunu Feva'ilia'i ia tō nise nona ia o loo mafuta mai Melbourne, Australia tālofa tō nise e pe fo'i le sunga ia lava ese mai tālofa lava malo se fo Manuia ia o lea la tātou te mafuta e manisi fo o sui o le o fai pese al puni ala wa talo fai ia o le vai le o Feva'ilia'i Whaaftai tele a vini e tu sai o le whaatasi mai ia o mole atu fo i alo whaanga e le sunga i le whaafengainga ia ma le whale tua ia lo whangia le atua le soifua e le whenga iei ma ngā luenga e le whaingofie
o le ofoina o le soifua ma le ola aua le malo le atua ia e le o se galuega faigofie ai faafetai le lava papale ma le ono sa'i i nei tausaga e tele na alofa tele atu mo le suga le faife'au ia e tainane fo'i o le faletua nai o matua mini faafetai tele lava i le faatasimai peti maro atia'i tiutea faatasimai me le pone malo le soifua manuia faafetai ia i o le tulaga lenā e pe ona iai tuana'i matia Mikaele Tevaga ia o le taumafai lava ina ia maua so tatou aogā a o tatou ai taumalele i nei ona pō auā le no tatou atunuu o le fa'amoemoe ina ia aua ne'i tofatu i moanaina o tatou tofi manatu fo'i la i le au malanga la o to ai tau no saina i lo tatou tu na sau le talamoa tasi ono iva ia ai e monele ata o se lau iva mal ia fisusu ia no mela masalo fa le ma o le o le taimi o fiso tainga ia ai o le tulanga le na ai amanatu la fesili la fionga ya boi le na talanoa ne ya boi ona wala wa faali mai ola wa ngalu lueisi amanatu la ia e longa winga penga le lua kolu asonga quarantine ai so ai saule tali ele ai ngang ngu mai faleolo o sa olo i mengo ngofo ai usu le tai o so ai e vai po le ma fu angone mali liu ka kala ko ka ko le lua ka usanga le container tu maloa ina na tangata o le atunu o loa le vaso o maliliu ia o le fisitele la o ai e quarantine o ai ia o le taliale na ina Taki Brown talofa malo se fu Manuia o le fo ito e fafte tele ai la ufionga mano e tu sai fo o le Finagalo e pe ona faalia o le la uma atu o lo ye mo le pese o lo talo sanga o le pese pua vasa tina e pele la ba oe se mo mole foi na lo faanga mo 19 o Samoa o le lei o le ala fa mau i lalo le tatou insinia ia ona fenga i lo le to se fu mo le 5 minuto o lo ia le to se fu fa na se kone ia e pe ia fai mai tatou pese wala va u kala li so foi na ta mai ma to pese o se mai la fa le si pese le ese de manie o le yolanda supulanga fasina tonu ai o lautala asa mari mai pese te maole ata sunai ona lima ile tanga le Finagalo le ai foi se maumanga ese de manie o le yolanda supulanga fasina tonu ai o lautala asa mari mai pese te maole ata sunai ona lima ile tanga le Finagalo le ai foi se maumanga ai so ola le amio e tonu o kalapu na o le fatino ao ai ola ile pamu ma mole atu sole inu la malo wafu e ola umi ai oe mai nu inu la famu Sili e Manuia ai Tatou e mea mua ia e mana tua e lei pere aga taua i matua sui nei loa avelo o la mole atua o nai fautuanga le nā mo o e talamou fai mea sili e Manuia ai Tatou
mea mua ia e mana tua, e nei pele anga tau ai mātua, sui nei noa ave no ola mole atua. Mai sola lea mio e tutanu o kalapu, na o le whātino ao, ai ola i le pamu. Ma mole atu sone inu la mai lo wafu, e ola umi ai oe, mai inu lau famu. Malaysia pese lea na talo sanga ina foi e le nei fiafi ia mai le tatou au mafuta se mai whafonga. Samoa e pe oni o fi e tutupu mai si o
watu whapena tātou pese o nei leo toe lava se tātou Taimi. Paua ia o le upua tūla toa o le atunu tauia ina pai le si atu ia tua a wale Finagalo pe ona talo sangaina. Ia e whapena se vaenga o le nei au aunanga e whaamalia atua i Finagalo. Ia ona o le tātou Taimi ua saa ma pupu. Ia ora matuloa ma le isia tātou pese ta mole mana o le tasi o lo tutoi. Ia ona fo'i mai lea o sa mātou tala tau mai mō lo tō pa ia. Tatou mafutanga ma le alafanga i le po i le tautua o le ua la lata i si ui o le si ufonga o le tae a fau awa le nei aso ma le tautua ina o loutou pa i Samoa e ala i ana whasanu laua. Ia o le ua mata watu ua tele titi nei le afa o le iwa i minute fitu o lona winga to i lua se fulu ma le tolu minute tale se fulu. Ai toi lua mani nai se kone minute o loto toi o na atore o le tātou whaitula e pei o na whatapula aina mai o Facebook ia wala fo ia o nanga e pe o na o mātou tautua atuai e role manatu ia o le apoa i nei lo tātou po ma le loto whanau nau pea
ina ia a vea la tātou māwhtanga whapenei o la mātou o ni porkalame mātou te whaamaite atu la langa mai ai o tau Finagalo lau tūtou whāma le whaautanga ia tātou te saili ai le alofa o le atua e loto lotoi a tātou matau. Pa iwi la foi na atia i langona whaale tonu inisi o Taimi a wae e pe e whaisima ale o tātou matau pui le Taimi ma le Taimi e whapena se langona foi lea ia e po ngā whea lava e angi iai le savili ia e lolo lava i taunu unga le lei ia ma toi fo ia i le lao lao e pe ona iei ma malu ai e le tu wala le nfo fa salonga ia ma o alu ese ma tu o le uru po ole ia le i titi le ngang whaaftai tu sai fo i o loutou lango langoina pea o le nei au nanga i le aso ma le aso whaaftai loutou whaatamali o tou Finagalo tāua ia mātou te a o ngai fo ma wai fo se le sona i nei e alai loutou whaasoa mai wa fo ini tūlanga o mata upu e whaama ite atu i nei ia o le me Moni ai le se ato toa i o mātou tangata ia ai o le tātalo lamba i le atua ina ia foa i mai ana me whainga luenga e le ngata i nei ina ia tofu maua i pe i tātou whaalumanga o ana mea alofa e ala i Finagalo whaali ia e whaamalulua tu foi pe a whai ua pa o papa i lautou whaafonga anga se leo ia o le ni o nanga ia mai maluina i utou Finagalo so mātou whaale tonu malanganga mawalunga ia i le whaafonga anga ia tau pau maainga a wia ni Ponapona le toa i lautou whaafonga anga ia pe var fonga va i lautou Finagalo i sa mātou whaale tonu se a leu i o le ni o nanga ia ai tātou tupe ia i le tua taurumanga o le sailinga o le file mu lo tātou atunu i na ia tauru lo na Finagalo foi se le lei ia ma ia unoa mo ni pua ngā le nei finaunga o lo finauina i pea le ami o tono le atua ia i se whainga malo e ta ia lo tātou atunu i le nei vai tau ai o le nei tula ia o autou o ona nei o Suasua ia fatasi male o lo ta ile soa le sunga le lia o ia tu le epa soa fa ftai soa ma te fato fa soi fua tu Samoa soi fuia Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami Atu maungalanu lauava Mea i pia o tangata La usa moa ea Mea tua e lau Pahabai e moni lea Lea olo malo Tali ilangi Samoa e malo au fatasi La tau e ile kueta E mawhana po i le veve
to